God morgon! Já, góðan daginn allsömmul og velkomin hingað. Nú vil ég biðja alla að fá sér sæti og þá segi ég hjartanlega velkomin á þemaþing Norðurlandaráðs 2025 og ég vona að túlkunin virki og öll tækni virki. Áður en við hefjumst handa í dag þá hef ég það heiður að láta forseta finnska þingsins Tarja Tyvaló fá orðið. Gjörðu svo vel. Tack frú. Takk, frú forseti. Heiðruðu forsetar og bestu gestir og kollegar, hjartanlega velkomin hingað til Helsinki. Þingið hefur mikla ánægju af því að vera gestgjafar fyrir þemaþing Norðurlandaráðs og ég vil hæla valþema fyrir þingið og meiri samstaða á betri samstaða á 9 tímar fyrir norrænt öryggi og almannavarnir og það sýnir líka bara þörfir Norðurlandana og umheimsins og það mikilvægt að við ræðum samstarfið á milli Eystrasaltsríkjanna hvað varðar öryggismál og varnir og almannavarnir. Öryggisástandið í okkar innri höfum hefur breyst mikið og líka öryggisstaðan í Evrópu orðin mikið flóknari. Úkraína berst fyrir alla Evrópu og fyrir sjálft sig og hvað varðar friðarviðræður þá mjög mismunandi þættir og það mikið af fjölþáttaógnum og árásum. Internetheimurinn býður upp á ný verkfæri fyrir okkur og til dæmis gervigreind og stjórnun sem hlutun sem við alveg nýtt fyrir okkur. Við verðum að vera meðvitaðir það hvernig haft áhrif á okkur og líka innviðirnir, mikilvægir innviðir hafa orðið fyrir árásum eins og til dæmis sæstrengir í Eystrasalti. Við eigum að styrkja norrænt samstarf saman með Eystrasaltsríkjunum, með ESB og NATO og öðrum félögum án þess að við gleymum okkar innra starfi. Við tölum mikið það að við búum í svona bergmálshelli en við verðum samt líka mikilvægt að velta því fyrir sig hvað eykur samstöðuna í samfélagunum og allir finna að þau skipti máli og taki þátt í samfélaginu. Að við getum styrt samstöðuna innan það styrkir okkur líka gegn ytra hótunum. Við höfum góða möguleika til þess að ræða þetta núna á þemaþinginu. Og heiðruðu meðlimur í Norðurlandaráði, lýðræði og þingsamstarf það gefur góðan grunn og styður okkur í öryggismálum og í meira sjálfbært hátt og það líka mikilvægt að hugsa öryggismálin þannig að borgararnir styðja það líka á breiðu sviði, sérstaklega því við þurfum að fjárfesta í öryggi okkar á mjög stóran hátt og þá mikilvægt að fólki finnist það ekki vera óréttlátt heldur að við skiptum byrðinni á réttlátan hátt. Og það möguleiki fyrir okkar að dýpka samstarfið á milli landar okkar og tryggja það að norrænar varnir og öryggispólitík þróist samkvæmt okkar sameiginlegum gildum. Og í gegnum samstarf getum við byggt sterkari samstöðu og fundið lausnir og tryggt að Norðurlöndin verði stöðugt svæði og öruggt fyrir samfélagin okkar. Kæru kollegar, geopólitískar spennur og fjárhagsleg og ýmislegt reynir á okkur öll. Við lifum undir í alls konar krísum á okkar tímum, þar sem margar krísur sem að tengjast og styrkja hver aðra
og það krefst þess að við erum klár. Við getum ekki bara tekist á við eitt vandamál í einu, heldur verðum við að skoða þetta í stóru samhengi. Og þetta mismunandi krísur sem líka í sambandi við umhverfismál og félagsleg kerfi og sem geta verið erfitt að leysa líka fjárhagslega. Við lifum á tíma þegar svo kallar pólikrís skilgreinir framtíðina og líka framtíð barna og ungmenna. Þessi óralegu tíma undirstrika mikilvægi norræns samstarfs, bestu gestir, að vera opin og hafa lýðræði og jafnræði og jafnrétti. Það ekki bara hugmyndafræði, það styrkur sem að gera samfélagin okkar sterk og örugg og líka samkeppnishæf og traustið og að við bindum okkur saman að vinna saman og það góðu grunnur til þess að byggja seiglu okkar og viðbrögð í breyttum heimi. Og saman þá getum við fundið lausnir við þessari krísu. Ég óska ykkur mjög gefandi þemaþings í vinnunni fyrir öruggari Norðurland. Ég vona að ykkur líði vel hér. Stort tack till riksdagens andra vice talman Tarja Filatov. Ärade medlemmar av Nordiska rådet, ärade ministrar, observatörer och ärade gäster till Nordiska rådet. Som Nordiska rådets president är det en mycket stor glädje och ära för mig att hälsa er alla varmt välkomna hit till Nordiska rådets temasession i Helsingfors. Jag vill särskilt önska välkommen till våra internationella gäster från Baltic Assembly, Benelux-parlamentet, Västnordiska rådet och representanter från Baltic Sea Parliamentary Conference. Samt självklart till alla medlemmar i Ungdomens Nordiska råd och Samiska parlamentariska rådet. Við höldum til eða samþykkjum þátttökulista. Það kemur fram í skjali 1/2025 á vef Norðurlandaráðs og hann uppfærður reglulega þannig að síðasta útgáfa á vef Norðurlandaráðs þannig að getur þingið samþykkt þátttökulistan. Svarið já. Þá förum við til samþykkt fundadagskrár, það skjal 5/2025. Ég ætla að færa mál 2 til afgreiðslu þar til eftir lið 3 þegar að þemaumræðum lýkur. Þetta sem sagt skjal 5/2025 og á vef Norðurlandaráðs. Hægt að samþykkja dagskrá? Svarið já. Þá förum við í samþykkt þingskapa þemaþingsins. Reglurnar í heild sinni í skjali 3/2025 og það líka afrit sem búið að deila hér á hvert borð í salnum. Ég vek athygli á því að öll andsvör úr ræðustól og svör hér úr ræðustólum á vinstri hönd og maður vill veita ansvör þá veifa maður rauðu korti og maður þarf að gera það mjög með skýrum hætti þannig að þessi 4 sem veifa þarna henni á vinstri hönd þau skrá hjá sér mælendaskrá. Þetta reglur þingskapa eða þingsköp þemaþingski. Þau samþykkt? Það svarið já. Þá förum við til dagskrárliðar 3 þemaumræður og áður en við hefjum þessar umræður. Það eru 3 klukkustundir til þessara umræðina og það er búið að justera aðeins ræðutíman vegna þess að fyrsti ræðumaður fer hérna 9:30 og yfirskriftin öflugari samheldni 9 tímar í öryggis- og viðbúnaðarmálum Norðurlanda.
Við erum stolt af því að vera með 2 reynda norræna stjórnmálamenn, það forseti Finnlands Alexander Stubb og Karl Oskar Bolin, sænski ráðherra borgaralegra varna. Ég ætla nú að gefa orðið til forseta Finnlands Alexander Stubb og síðan tekur við Karl Oskar Bolin eftir það. Eftir hverja ræðu möguleiki á að veita andsvör. Og nú vil ég að við stöndum á fætur og bjóðum forseta Finnlands velkomin. Jag har nu den stora... Og nú hef ég hinn mikla heiður að gefa Alexander Stubb, forseta Finnlands. Herra Stubb, gjörðu svo vel, þú hefur 20 bestu þakkir og góðan dag allsamur. Frú forseti, virðulegu þingmenn, ráðherrar og norræni vinir. Ég hef kannski verið svolítið þreyttur, eða því ég þreyttur. Ég búin að vera að ferðast, ég byrjaði ferðalagi í Rámó á miðvikudaginn, fóru síðan til Parísar og svo til Flórida og London og svo lenti ég í gærkvöldi, en það alveg frábært að fá að vera hér með ykkur hér í dag. Ég veit ekki hvernig með ykkur, en ég hef aldrei liðið meira norrænn heldur en í dag. Og það ekki bara vegna þess að fulltrúar Svíþjóðar í Eurovision syngja bastu og eru finnskir, heldur það meira staðan í heimsmálunum. Þessi tilfinning að vera norrænn hefur á engan hátt minnkað í seinni tíð, þvert á móti. Þegar ég hugsa Norðurlöndin, þá finnst mér ég vera öruggur. Við 5 öll saman. Ég trúi því líka að mörg ykkar norræni þingmenn deili þessari reynslu minni þegar þeir hugsa allt sem að gerast í okkar ólgusama heim í dag. Við lifum á tímum mikillar ólgu. Fyrirsjáanleika hefur verið skipt út fyrir ófyrirsjáanleika. Það sem gæti verið svona virðingaverð sambúð mótmælta óvissu þáttum sem virðist framleitt af fjöldaframleiðslu. Gamlir sannleikur og hollesta hnykkt á. Mörkin á milli sannleika og lygi strokuð út. Mörg okkar hafa líklega spurt okkur spurningarnar: hverju getum við treyst lengur? En mitt í öllu þessu eru ljósglæta. Hvað það sem, það eins og klettur, berggrunnur, þetta norræna samfélag, norræn samstarfið. Það sem haggast ekki hversu kaldur vindurinn sem blæs umkring. Norrænt samstarf hefur eftir vill aldrei einkennst af jafn eðlilegu traustu og fyrirsjáanlegu samspili og það í dag. Við gætum oftar glemt því að vera hógvær og stært okkur af því að einfallega fullyrða að norræna samfélagsmódelið efst á öllum samanburði siðmenninga í heimssögunni. Við erum kannski aðeins svo neikvæð og skeptisk og þögul. Við ættum að skoða allar svona samfélagssamanburð. Það hvergi eitthvað svona jákvætt þar sem að norrænu löndin 5 eru meðal efstu 5 og við ættum að vera stolt af því. Samfélagslíkan okkar byggir á sameiginlegum gildum sem mikilvægir í dag en nokkur sinni fyrr. Sem sagt lýðræði, réttaríkið, mannréttindi, jafnrétti kynjanna, jöfnuður og sjálfbærni.
Þannig þetta einkenni hins norræna réttar- og velferðarsamfélags þar sem við höldum áfram við metnaðinn að sjá alla þegna okkar, að hugsa hvort annað. Þetta trú sem ekkert að mæla með ársfjórðungslegu mælingum vegna þess að hún hefur eilíft sjónarhorn. Stöðu trú að virðing fyrir mannlegri reisn sé ekki bara eitthvað pólitískt spurning. Ég hef aldrei verið jafn ánægður með þann fyrirsjáanleika, stöðuleika og langtímasjónarmið sem einkenna hugarfarið í norrænum samfélögum okkar. Það hefur ekki verið skortur á nýsköpunarhæfileikum heldur. Það hefur leitt til nokkra iðnaðaruppfinningar sem bókstaflega halda gírunum eða kúlulegum sem snúast í heiminum. Munum við eftir þessu nógu oft hvað við erum eiginlega dugleg. Kannski erum við svolítið nærblind á þessa óáþreifanlega þætti í norrænu velgengnissögunar. Kannski erum við óþarflega hógvær þegar við leggjum ekki virkari áherslu á hvernig okkur hefur, þrátt fyrir allt tekist að halda í það mikilvægasta í öllum samskiptum fólks, að treysta hvert öðru. Staðreyndin svo að samfélagin okkar einkennast enn af miklu og mælanlegu trausti bæði til grundvallar samfélagsstofnun okkar og til samferðafólks. Ímyndið ykkur hvað sameiginlegt andlegt fjármagn ótrúlega dýrmætt á þessum tímum svikinna loforða. Traust norræna gullið. Þetta traust, samstæðan og tryggðin eitthvað sem ekki þróast á einni nóttu. Norðurlöndin deila reynslu bæði af stríði og friði á liðnum tímum. Við vorum ekki kannski alltaf á sömu blaðsíðunni en á endanum lendum við á réttri leið. Norðurlöndin þróuðust á eftirstríðstímabilinu út frá eigin forsendum og raunveruleika en alltaf sátt sameiginleg markmið eins og innan Norðurlandaráðs og norrænu ráðherranefndarinnar. Við sem finni í landi sem með 1000 kilometra landamæri til Rússlands, þá erfitt að leggja ekki áherslu á hversu mikilvægt norrænt samstarf hefur alltaf verið fyrir okkur og sérstaklega í kalda stríðinu og sérstaklega núna. Við höfum fylgt meginreglunum norrænan ávinning, hvað við getum gert betur saman fremur en hvert fyrir sig. Við höfum lært hvert af öðru, geta fylgst með góðum fordæmum hvers annars, sem hinn eiginlegi kjarni í norrænu samstarfi fyrir utan opin landamæri og samskipti í og á milli borgaralega samfélaga okkar. Við getum líka deilt reynslu af friðarmiðlun, friðargæslu og kreppustjórnun við krefjandi aðstæður. Við erum forvitin og lærum af viðbúnaðarstarfi og fyrirmyndum hvers annars hvað varðar heildarvarnir og byrðaröryggi. Á tímum þegar góð ráð eru dýr gott að ganga ókeypis visku. Segla var áður orð helst í eigu ríkisstofnana. Í dag þrautseigja nálgun sem fólgin í norræni viðbúðarhugsun eða á milli eyrna okkar vegna þess að segla stafar á endanum einnig af ábyrgð hins vakandi einstaklings á sjálfum sér og öðrum. Einnig hér deilum við reynslu okkar. Á sama tíma gerum við okkur grein fyrir því að varnir snúast líka meira en stál og byssupúður. Við vitum að menning auk einstaks innra gildis hennar einnig nauðsynlegur hluti af sameiginlegum andlegum viðbúnaði, sjálfsmynd og sálrænum viðbrögðum. Reyndar menning á margan hátt svari við spurningunni hvað sé þess virði að verja. Það engin tilviljun að norrænir samstarfsmenn leita hvers annars í alþjóðlegu samhengi eins og seglar. Menningal, ef við verum með alþjóðlega fundir að þarna Íslendingur, þarna Daninn og Svíinn og þarna Finninn og svo við vilt að hanga saman. Það oftast þannig. Menningarlega deilum við sömu sýn. 5 Norðurlöndin og gildi Norðurlandana 5 svo lík að það renna saman í sameiginlegt gildismat.
Þetta hefur beintengsl við öryggi og varnir. Við þurfum að vita hvað það sem við verjum. Á Norðurlöndunum engin vafi á því. Við verjum gildin okkar, samfélagsmódel okkar, menning okkar, traust samfélag okkar og heilindi. Norrænt varnarsamstarf á líka skilið sitt eigið skipulag. Þetta gert í gegnum NORDEFCO sem var stofnað árið 2009. Það vettvangur fyrir Norðurlöndin 5 sem nú einnig aðilar að NATO. Sem Guðs í lof. Ég verð nú að segja að það ótrúlega tryggt fyrir land eins og Finnland og Svíþjóð að vera með í NATO og það samstarf sem við eigum innan NATO sem Norðurland, það mjög sterkt, ótrúlega sterkt. Bara til að segja eitt dæmi, á sunnudaginn talaði ég við forsætisráðherra Danmerkur og sunnudag þá sendi ég líka skilaboð með signal til forseta og forsætisráðherra Íslands. Á mánudaginn þá skiptist ég á skilaboðum við forsætisráðherra Svíþjóðar og í gær og í morgun síðast þá skiptist ég á skilaboðum við forsætisráðherra Noregs. Og þegar það eru erfiði tíman þá stöndum við saman. Þetta hefur alveg beina tengsli við öryggismál og varnir. Við verum að vita hvað við erum að verja. Á Norðurlöndum engin spurning að við erum að verja okkar samfélag og okkar samstöðu. Og líka norrænt samstarfið samstarfið útgangspunktur gengur frá okkar sameiginlega geopolítiska og líka hótunum. Þannig þema fyrir formennsku Finnlands og Álands segir norrænu ráðherranefndar árið 2025. Norden best. Sameinuð og sterk. Sameinuð vegna þess að við 5 Norðurlönd erum líka nær hvert öðru en nokkur sinni fyrr í allri öryggistefnu hugsun og sterk vegna þess að við 5 litlu ríkin verðum að standa saman til að takast betur á við þær áskoranir sem við héldum að fyrir nokkrum árum væru tilheyrðu sögunni, en saman erum við sterkari. Norrænt varnarstarfsam getur líka sjálfsögðu falið í sér skipulegan stuðning og styrkingu innviða á landi, á sjó, í lofti og stafrænt. Við þurfum líka að samanskapa einfalda samstarfið fyrir landamæri á varnarsviðinu. Í Lapplandi til dæmis hefur þetta lengi verið hluti af daglegu lífi eins og til að mynda landamæraþjálfun flughersins, en það enn mikið ógert, sérstaklega á sviði löggjafar. Við getum líka hert sameiginlegt innkaupaferli, það að segja aukið þau, þrátt fyrir þær áskoranir sem við vitum eru til staðar. Og iðnaðarsamstarf mikilvægur þáttur og til dæmis finnski og norski varnariðnaðurinn þegar samofinn með mörgum hætti. Það mjög margt sem þarf að gera saman á sviði varnarmála í framtíðinni. En jafnvel í dag getum við sýnt fram á glæsilega getu ef við lítum á Norðurlöndin sem eina heild. Við erum með samtals til dæmis 250 nútíma orrustuflugvélar og þannig eiga Norðurlöndin umtalsvert varnarlið. Öryggi heildstætt og við á Norðurlöndum skiljum mikilvægi samfélagsins í heild. Þetta þarf átak allra, bæði á venjulegum tímum og þegar hægt að steðja að. Hið opinbera og einkageirinn verða að vinna óaðfinnanlega saman. Öll stig verða að vera með, ríkið, landshlutar, sveitarfélög og einstaklingar. Ógnin við öryggi okkar í dag ekki aðeins hernaðarlegt. Viðbúnaður gegn fjölþáttaógnun mikilvægur og hér hafa Norðurlöndin einnig verið brautryðjendur. Seglan byggir umfram allt á sterkri einingu og þetta hvílir á traustum grunni. Og einnig hérna grunnurinn jafnrétti, félagslegt réttlæti, öflugt og aðgengilegt menntakerfi og frjálsir fjölmiðlar og lífleg samfélagsumræða. En lýðræðið á ekki neitt endapunkt, þetta ferli.
og þetta ferli sem að við þurfum að verja. Árásirnar hins vegar á gild okkar og samfélög verða lúmskari. Þar sem fjölþátta aðferðafræði þróast hratt, þá verðum við að þróast líka hratt. Og við getum líka á Norðurlöndum deilt þeim lærdómum sem við lærum hér hvert fyrir sig. Og í þessu skyni hefur verið komið að fót evrópsku hæfnimiðstöðinni til að vinna gegn fjölþátta ógnun sem öll Norðurlöndin eiga aðild að. Svo má nefna að Úkraína gegnir mikilvægara hlutverki í norrænu svæðasamstarfi. Norðurlöndin eru leiðandi í öllum stuðningi við Úkraínu og þessi stuðningur okkur í hag. Hann á rætur í sameiginlegum gildum okkar. Norðurlöndin hafa alltaf verið öflugur talsmaður og vörður alþjóðlegra reglna. Úkraína berst núna fyrir sjálfsákvörðunarréttin sínum, en einnig fyrir hönd allrar Evrópu og hinni reglubundu heimskipan sem í dag ógnað á með svo margþættum svívirðilegum hætti. Kæru norrænu vinir, heimurinn í dag snýst að miklu leyti öfl, baráttu afla, vilja. Baráttuna álit og að hafa rétt fyrir sér og að líta út sem sigurvegari. Í þessum leik getur norræna röddin ekki verið svo sterkara og það ekki einu sinni þess verið að reyna að vera það. Það hefur aldrei verið metnaður okkar. En tónn meira en hljóðstyrkur. Norræn hefð að reyna að bjóða upp á leiðir og lausnir. Ég sannfærður að samræmt lausnamiðu skilaboð hafa viðvarandi kraft í dag. Ég líka sannfærður að verkefni Norðurlandana felst í því að byggja brýr, leysa hnúta, finna leiðir fram á við. Og að lokum, ef þú vilt finna tímalausar setningar og góð ráð fyrir þarfir líðandi stundar, þá þarf maður sjaldan að leita lengra en til barnabókmenntana. Við minnumst þess sem að Lína Langsokkur, hennar Astrid Lindgren, sagði á sigurstundu og sá sem mjög sterkur verður líka að vera mjög góður. Tilvitnun lýkur. Kannski þetta leyni útflutningsvaran frá sjónarhóli sem einn daginn tróna á toppi heimspólitíkurinnar. Takk fyrir. Stort tack. Kærar þakkir forseti. Og nú opnum við fyrir andsvör og þau eru tekin frá ræðustól mér á hægri púltinu. Maður þarf að kveikja á hljóðnumannum í hvert sinn sem maður tekur til máls og muna það. Ég nefni nöfn þeirra sem næst á mælendaskrá og líka þann sem tekur við, þannig að menn séu reiðubúnir til þess að tala þegar að þeim kemur. Og nú bið ég alla að halda sig við 1 mínútu ræðutíma þannig að við getum haldið tíma. Nú líður mér eins og stjórnmálamanni, þingmanni. En þá það Henrik Mölli frá S-gruppen og svo Delgado Varas frá norrænum vinstrimönnum sem næst á eftir. Takk fyrir það. Kærar þakkir forseti. Við höfum lesið að forsetinn hefur verið í heimsókn hjá öðrum forseta og það var talað að þeir hefur verið að spila golf saman. Og þá ég gjarna svona, þú getur upplýst okkur hvað hann með í forgjöf, en það hefur líka komið fram að það búið að segja ísbrjóta og í dag þá erum við að ræða það hvort þessir ísbrjótar hafa eitthvað með Grænland að gera, að það að nota þá til þess að
taka yfir Grænland og voru þeir að kaupa íspjótuna til að taka yfir Grænland en kannski fáum við svar við því en forsetinn kom inn á þetta varðandi hlutverk Norðurlanda í NATO en líka í Evrópu og í Evrópusambandi sem með einum öðrum hætti við erum að verða enn nánari með þetta. Takk fyrir. Já, takk fyrir þetta, Henrik. Ég hætti reyndar að spila golf 1990, þannig ég veit ekki hvað ég er með forgjöf, þá var það 0, en ég verði að viðurkenna að með kylfunum í dag í Flórida þá gekk það vel. En ég er glaður að ég var í sama liði og Trump, því þá maður vanur að vinna og við unnum. Já, ísbrjótar og Grænlandar tengjast ekki á nokkurn hátt, heldur að hugsunin kom frá Trump að Bandaríkin þurfa á ísbrjótum að halda til þess að vinna á norðurslóðum, Rússlandi með 48 og Bandaríkin 0. Þannig það er mikilvægt að við hjálpum Bandaríkjanum í þessu. Það hefur ekkert með Grænland að gera. Grænland er hluti af danska konungsríkinu og framtíð Grænlendinga er ákveðin af Grænlendingunum einum. Ég held að við komumst í gegnum þetta þó að séu voða mikið læti kringum þetta. Hlutverk Norðurlanda í NATO er mjög sterkt og við munum halda þar saman hvað varðar allar spurningar. Takk fyrir. Já, þá gef ég Loreno Delgado Varas frá Norrænum Vinstri grænum orðið. Takk fyrir orðið. Forseti Stubb, velkomin í Norðurlandaráð sem hefur 8 land og á þessum tíma þá er mikilvægra en áður að standa saman og bera virðingu fyrir reglum og alþjóðasáttmálum. Þá vil ég vita hvernig er þetta í sambandi við alþjóðarétt Grænlendinga til þess sjálfsákvörðunarrétt og líka hvað varðar þjóðarmorð Ísrael í Palestínu. Takk fyrir. Takka þér fyrir. Þetta er auðvitað þessi sterku hlutir í Norðurlandaráði að við erum með ólíka hópa. Þess vegna tölum við mikið það að það er Finnland sem er með formennskuna með álandseyjum í Norðurlandaráði. Hvað varðar reglukerfi heiminn, það eru grunnurinn og það eru hugsun mín hvað varðar alþjóðlega pólitíkin og það eru sterkar alþjóðlega stofnanir og lög og þessi lög eru byggð á reglum þjóðríkjana, sjálfsákvörðunarréttur og sjálfstæði og þetta spurning beinist líka beint til Grænlands og líka hvað varðar Ísrael. Ég vil halda þið fram að staðan í Miðausturlöndum er ennþá flóknari en svo sem við höfum til dæmis í Úkraínu einmitt núna. Í hverjum stríði og staði þá verðum við að virða alþjóðleg lög. Bestu þakkir og þá að næsti Jóni Óvaska og svo Sjálani Ottarsson. Takk, herra forseti. Ef að Grænland, hvernig getum við verið sterkari þegar við erum að verja Grænland, líka svona andlega saman á Norðurlöndum og líka hvaða hlutverk sér forsetinn fyrir svona norrænar stofnanir og þetta alltaf starf sem hefur átt sér stað innan Norðurlandana eftir stríðið. Takk að þið fyrir Jóni, hvað var það Grænland? Það fyrsta er að við verðum að spyrja okkur hvernig getum við best stutt Danmörku og Grænland? Og með mínar svona reynslu úr diplomatíinu þá get ég ekki ímynda mér segja Grænland eða Grænland hefði getað tekist á við þetta betur en þau hafa gert. Það er í diplomatíinu, það eru leiðir til þess að takast á við þetta, að vera rólegur, jafnvel þó þetta sé erfitt. Forsætisráðherra Danmerkur og Grænlands, þau hafa hanterað þessa stöðu mjög vel og nú verðum við að taka því rólega og við verðum að
sjá allir þeir sem hafa eitthvað að segja þetta, þeir sem, og þetta ekki, borgar sig ekki og hlutverk Norðurlanda, ekki bara eftirstríðstímum heldur núna, mjög mikilvægt. Við getum fært Bandaríkjastjórn mismunandi skilaboð. Við þurfum bara að taka því rólega og svo finnum við lausnir. Eins og ég sagði áður, þá Grænland hluti af konungsríkinu Danmörku og framtíð Grænlands verður ákveðin af grænlendingum. Takk fyrir og Sjál Arne Úttánsson frá hópnum og síðan Bryndís Haraldsdóttir. Takk fyrir þetta og takk forseti og það gott á þessum dögum að heyra svona forseta tala og það greinilegt að forsetin veit hvar hann stattur. Hann tikkar í flöstboxin sem að við Norðurlandabúar ánægðir með. Það norræna gullið, traustið og norræna notagildið. Svo lyfti forsetin því líka það bil hvenær Norðurland sterkust. Það þegar við stöndum sameinuð og sterk. Við sáum það líka í fyrri krísunni COVID að við stóðum ekki sterk og saman en núna talar forsetin þá tengsl sem að hann hefur með norrænu forsetisráðurina. Eitt að hafa samband og annað að gera eitthvað í alvörinu. Upplifi forsetin það að við núna á krísutímum sem geta orðið verri. En það þannig að við á næstu krísu að við lokum ekki landamærum og gerum norrænt samstarf erfiðara? Ég á erfitt með að taka afstöðu til sjálfra COVID spurningarinnar en ég get tekið afstöðu til stríðsins árás Rússlands á Úkraínu og ég vil halda því fram að mér aldrei liðið meira norrænn og ég hef aldrei fundið meiri sterkari samstöðu. Noregur vann mjög sterkt að því að Svíþjóð og Finnland hluti af NATO og ég get líka sagt það núna í mínu lífi. Það engin dagur í vikunni sem ég ekki í sambandi við norrænu kollegana mína. Við hittumst, við ringjum, við sendum skilaboð, við samþættum okkar og við erum með sameiginlega fundi og ég ekki orðið með að sjá að þetta myndi ekki halda áfram. Finnland í raun og veru eyja vegna Eystrasaltsins. Ef það blokkerað, þá komist þau bara út gegnum Svíþjóð. Þess vegna leggjum við áherslu á sterkt varnarsamstarf. Þess vegna mikilvægt að við erum öll á sama hópi í NORDEFCO og NATO. Þess vegna mjög gott að mikilvægt að við dýpkum okkar varnarsamstarf. Hvað hefur með COVID að gera? Við var ekki með að taka þá ákvarðanir og ég vona að við þurfum aldrei að taka þannig ákvarðanir í framtíðinni. Tack, då välkomnar jag upp. Já, þá kemur Bryndís Haraldsdóttir frá Flokka Hægrimanna og Angelika Bengtsson þar á eftir. Vad tror du att jag inte förstår isländska? Já, forseti, kæra þakkir fyrir svona inspiraða og bjartsýnisræðu á þessum tímum sem okkur kannski hérna í Norðurlandaráði svona svolítið flókin og krefjandi. Það nú kannski búið að koma að einhverju leyti inn á það sem ég vildi spyrja en við hér í Norðurlandaráði á síðasta ári ræddum mikið frið og öryggi á norðurslóðum. Og við höfum tamið okkur það að tala 8 lönd í Norðurlandaráði og norrænu fjölskylduna og mikilvægi þess að við höldum þétt utan hvort annað. Nú hefur orðræðan vestanhafs hjá okkar helsta bandamanni í NATO verið ólíðandi og óboðleg bæði fyrir Grænlendinga og Dani. Þannig að mig langar að spyrja, telurðu Bandaríkin vera traustan bandamann í NATO og ef ég fæ svo líka bæta við varðandi norrænt varnarsamstarf sem þú talaðir og ég held að við tökum öll undir mikilvægi þess. Sérðu mögulega fyrir þér að inn í langa framtíð gætu við verið með norrænan her?
Okay. What I'll do is... Ég svara þessu á ensku og svo finnsku á eftir. Ég held að þetta sé mikilvæg og góð spurning. Nú eru tímar þar sem verða breytingar á regluverki heimsins. Við sáum breytingar eftir fyrri heimsstyrjöldina, eftir seinni heimsstyrjöld og kalda stríðið. Og þessar breytingar núna byrjuðu með innrás Rússa í Úkraínu. Að þeir varða Bandaríkin þá hafa alltaf verið forsetar í sögu Bandaríkjanna sem breyta sögunni. Það var Roosevelt og það var Reagan líka og líka þegar Trump kom til valda árið 2016 og setti Ameríku í fyrsta sæti eins og hann sagði. Og núna sjáum við næsta stig í þeirri þróun. Það er gott að vera raunsæ og við erum að skilja að þessi samskipti milli Evrópu og Bandaríkjanna eru að breytast. Og við verðum þá að reyna átt og gráði hvað að gerast. Það eru tveir hlutir þarna annars vegar. Þá verðum við að reyna að halda áfram að styrkja sambandi við Bandaríkin og við getum gert það hvert fyrir sig, þessi 5 norrænu ríki og í öðru lagi að sjá til þess að Bandaríkin haldi áfram samstarfinu innan NATO. Minn skilningur sá líka með viðræðunum við Trump í Flórida á laugardaginn. Af því ég sé ekki neinar vísbendingar það að Bandaríkin muni segja skilið við NATO. Ég held að við getum byggt á því en atriði sem ég vildi koma framfæri að breytingar eru alltaf erfiðar. Það eru stundum óttalegar og þá verðum við að spyrja sig hvað viljum við gera í þessari stöðu. Ég trúi því að við verðum að halda áfram þessum samskiptum við Bandaríkin til að tryggja að þau fari ekki í ranga átt. Kærar þakkir og þá Angelica Bengtsson frá Norrænu frelsi og kannski kemst Hallarhund að líka. Kærar þakkir og ég myndi líka vilja þakka fyrir þessa góðu ræðu sem við fengum að heyra hérna áðan. Það gerist allt of sjaldan að við sjáum slíkt á okkar tímum. Mér langar líka til að leggja fram 2 spurningar. Hinn fyrri varnir okkar. Við tölum æ meira öryggi og varnarmál og ég velti því fyrir mér hvað finnski forsetinn, hvað honum finnst aukið norrænt varnarsamstarf innan NATO þegar öll norrænu ríkin eru núna orðin meðlimir í NATO. Við þekkjum best aðstæður hjá okkur sjálfum og við vitum hvernig best að verjast. Hvernig getum við eflt þetta samstarf ennþá meira? Við hefum NORDEFCO og við erum með þétt samstarf þegar á þessu sviði, en getum við styrkt það ennþá meira innan NATO sem meðlimir þar? Og svo annað atriði sem við höfum kannski ekki talað eins mikið og það eru norræn gildi. Það norræna gullið sem einhver nefndi hérna áðan. Og hvernig getum við styrkt það samstarf okkar ennþá meira og orðið ennþá duglegri að vinna að þessum norrænu gildum? Má ég svara á finnsku? Þetta eru 2 mjög góðar spurningar. Hvernig getum við aukið enn meira norrænt samstarf innan NATO? Ég held að það sé 3 sem við getum gert. Það Jeff annars vegar, þar sem við erum með Bretland, Eystrasaltsríkin og Holland. Við ræddum það í gær við breska forsætisráðherrann. Ég held að hvernig getum við styrkt, hvernig við getum aukið ennþá betur samstarfi við Bretland að þessu leyti og svo í þriðja lagi þá erum við innan NATO hluti af einni og sömu heildinni með Bandaríkjunum og þannig eru líka margar aðrar leiðir sem við getum farið í okkar samstarfi, til dæmis eiga Finnar, Svíar og Norðmenn gott samstarf á sínu norðlæga svæði og við
berum mikla ábyrgð auðvitað sjálf á öryggi borgaranna á Norðurlöndum. Þegar kemur á norrænu gildunum að þá það byrjar allt þar, ef svo má segja. Núna þegar stormar geisa í heiminum mjög mikilvægt að halda fast við þessi grundvallagildi, lýðræði, frelsi, tjáningarfrelsi og opið samfélag, réttarríkið og við verjum hagsmuni minnihlutahópa og þetta allt saman í heild það sem grunnurinn að styrk Norðurlandana. Og minn boðskapur þessu samhengi að við þurfum sífellt að vera að vinna að þessum gildum. Við erum eitt af þeim svæðum í heiminum sem hefur gengið hvað best og það meðal annars vegna þess að við byggjum á þessum sterku gildum. Kæra þakkir, forseti. Því miður höfum við ekki tíma fyrir fleiri andsvör og við verðum að ljúka umræðu undir þessum dagskrárlið. Ég kom staði að forsetinn á afmæli í dag og ég legg til að við syngjum Happy Birthday þegar forsetinn gengur úr salnum. 57 is the new 27, segir forsetinn. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you. Já, ég verð að segja að pabbi minn, hann býr með Birgu Mannola sem mjög þekkt söngkona í Finnlandi. Hún 86 ára gömul, hún svolítið eins og Lil Babs í Finnlandi. Þegar hún syngur Happy Birthday, þá reynir hún að láta það hljóma eins og Marilyn Monroe. Þakka ykkur fyrir. Já, bestu þakkir fyrir góðan spurningar. Þá höldum við áfram á næsta punktadagskrá og það þá ætla ég að gefa varnarmálaráðherra Karl Óskar Bolin. Við erum mjög þakklát fyrir að þú ert hér í dag, Karl Óskar. Og hlökkum til að heyra það sem þú sagði, þú 10 mínútur. Já, bestu þakkir fyrir þetta, frú forseti. Og bestu þakkir til forseta Finnlands fyrir góða ræðu, vinir og þingmenn á Norðurlöndum. Þetta gæti verið þannig að það sem væri eftir af gamla heiminum væri bara okkar óskir að hann væri þar ennþá. Það komin tími til þess að við skiljum að við lifum á tímamótum og að það mikil þörf að því að aðlaga okkur að þessum tímum og það ætti að vera efst á dagskráni.
þörf okkar á því að taka meiri ábyrgð á okkar eigin öryggi skiptir meira máli í dag heldur en mjög lengi áður. Að við erum núna hluti af sama varnarsamstarfi, það einfaldar þetta starf að sjálfsögðu. Hvernig sem það og með nýja og gamla heiminn, þá eitt alveg örugt. Norðurlönd eru þar sem þau eru og við þurfum að taka afstöðu til þess að tilveran lítur út eins og hún gerir, ekki eins og við óskum að hún myndi gera. Norðurlönd eru meira en bara sameiginlegt landsvæði. Þetta eru lönd með djúpa samstöðu sem nær aftur þúsundir ára. Og við erum með sameiginlegan útgangspunkt hvað var það gildi okkar og við mætum heiminum með svona á svipuðum forsendum. Og umbreytingin frá eftirstríðstímanum fram hjá kalda stríðinu og enda þess og þessi tímabil friðar sem var svo stutt inn í nýjan og óöruggan tíma. Þetta hefur tekið svolítið tíma. Heimurinn okkar ófyrirsjáanlegur og það eru miklar áhættur. Á svona tíma þá þurfa böndin á milli okkar að halda áfram að styrkjast. Norræn samstæðan að við erum ein fjölskylda og í þessari fjölskyldu eru líka fleiri sem eru vinir okkar í kringum Eystrasaltið og saman þá eru við svona geopolítískur kraftur sem hægt að reikna með. Við þurfum að þróa samstarf okkar og líka möguleika okkar til að takast á við krísir á öllum tegundum. Á mínu svæði síðan 2009 svo kallaða Hagasamstarfið. Frá byrjun þá var þetta vegna tíma þá var að vera að tala að undirbúa sig á friðartímum gegn krísum. Undanfarin ár þá hefur Svíþjóð reynt að gefa því samstarfi svona greinilegri áherslu á byrðir og krísu almannavarnir. Og við vonumst þess að komandi ár sjáum nánara samstarf með NORDEFCO, norræna varnarsamstarfið. Svíþjóð hefur eftir áratugi í svona mikilli slökun byrjað að taka stór skref á að endurbyggja herinn og varnarstarfið. Við munum hækka upp í 3,5% af þjóðarframleiðslu og líka síðustu ákvarðanir voru stórar mikið með almannavarnir og undanfarin ár þá voru 2,7 milljarðar árlega upp í 15 milljarða árlega til þess að auka almannavarnir í öllu sænsku samfélagi. Það mikilvægt að vera skýr með að stríðið þetta verkefni fyrir sænska almannavarnakerfið. Þetta gerur okkur líka, styrkir okkur í því að hantera krísur sem gerast á friðartímum og það hjálpar okkur líka að skilja betur það sem að við þurfum að þola til þess að takast á við stríð ef að hið versta gerist. Ein frétt sem hefur komið út til allra íbúa í Svíþjóð, það nýja útgáfan af þessum bæklingi. Þetta bara svona stuttur lítill bæklingur það hvernig maður á að hugsa sjálfa sig og fólki sem maður hugsar ef það verður krísa eða í versta falli stríð í Svíþjóð. Hvers vegna gerum við þetta? Vegna þess að botninn í sjálfu almannavarnakerfinu að allir sem að geta og hafa forsendur eiga að taka þátt í því að takast á við krísur og í versta falli vopnuð átök.
og þetta skiptir sjónarhorn að þegar á friðartímum þar sem að var hugsað með ef að krísur koma það fjallaði það að samfélagið ætla að bjarga einstaklingunum frá krísunum. En núna þegar við hugsum kannski vopnuð átök, þá fjallar það að einstaklingurinn verður líka að taka þátt að í versta falli að hjálpa við að bjarga samfélaginu. Og þá krefst þess að allir í sænska samfélaginu eru með forskilning og skilja hvers vænst af mér sem einstaklingi, hvers ætlast til þess að ég geti gert til þess að ég hafi orku og get tekið þátt í því að verja sænska samfélagið. Svíþjóð núna með alls konar átök til þess að nota það fjármagn sem við núna fjárfestum í þetta. Við endurvirkjum almannavarnir og almannavarnaskyldu. Þetta, til dæmis við líka að auka herskylduna og við erum að mennta marga innan almannavarna til þess að byggja svona friðargæslur sem ekki bara fyrir stórslys eða krísur, heldur líka geta hantera kröfur sem að stríði gerir. Það setur nýja kröfur á starfsfólk og líka á gögn og líka hæfni. Björgunar þjónusta í stríði verður mjög miklu álögi og líka ný verkefni. Allt með þessum reynslu sem að maður dregur frá stríðinu í Úkraínu. Og við leggjum meiri áherslu á góða innviði, hvað var það raforku og við getum keyrt líka rafmagnskerfið á stöðum þannig að við getum byggt svona seglu í raforkukerfinu og við leggjum áherslu á að styrkja aðfinnslu og líka byrgi og við erum líka komin svolítið langt hvað varðar heilbrigðiskerfið. Það var til dæmis COVID sýndi okkur hversu óundirbúin við vorum og hversu slæm við vorum hvað var þau byrgja í Svíþjóð við það tilfelli. Við erum að byggja nýtt þjóðlegt netöryggiskerfi vegna þess að netöryggið og netið og það það sem við verðum að geta hanterað hót og andstöðu á öllum sviðum. Við leggjum áherslu á stafræna og samskipti og líka mikilvæga viðkvæma innviði, til dæmis að vernda sæstrengi. Það við vorum meðvituð það undanfarið. Í stuttu máli þá fjalla allar þessa aðgerðir það og líka að byggja upp varnir og við verðum að sýna að við erum sterk og að við munum geta verið sterk saman ef við tökum okkar sameiginlega útgangspunkta í þessum spurningum. Og þegar þeir safnist saman hérna í dag og veljið þetta þema fyrir þemaþingið eitthvað, þá skiptir það miklu máli. Spurningarnar eru þar sem þær eru á dagskráni. Ég var þeirra heiðurs aðnjótandi að fá að vera í kvöldverðinum ykkar í gær og þar gerist eitthvað sem mjög skýrt, alveg eins og hér inni, einmitt þörfin að vera með þetta sem stofnun til þess að kynnast hvert öðru, því það þannig að áður en maður þarf að hvert öðru að halda, þá verður maður að vera búin að kynnast. Og hérna skipti þau öll máli sem eru hérna sitja hér í dag til að sjá til þess að böndin á milli Norðurlöndin eru sterk á ólgutímum. Og ég vil líka leggja áherslu á það sem forseti Finnlands sagði áðan. Styrkurinn í norrænu samstarfi mikilvægur heldur langan tíma og með því vil ég þakka ykkur fyrir að ræða þessari mikilvægu þemu og ég tilbúin að svara spurningum ykkar. Takk.
Kæra þakkir Carlos Garbolín, sænski ráðherra almannavarna. Til að biðja að standa áfram í ræðustól. Nú tími fyrir nokkur andsvör. Þið lyftið rauða spjaldinu og sýnið töluna greinilega og hver og einn hefur 1 mínútu fyrir andsvar og ráðherrann hefur svo 1 mínútu og það allir verða muna eftir að kveikja á hljóðnemanum og það Johan Dahl frá flokkahópi miðjumanna og Tobias Drevland Lund má svo gera sig tilbúin í beinu framhald af því. Kæra þakkir fyrir góða ræðu. Ég kem frá Færeyjum. Við eigum ekki aðild að Hagasamstarfinu en það mjög mikilvægt fyrir okkur líka að taka þátt í þessum undirbúningi að því að styrkja viðbúnað Norðurlandana. Bæði að við verðum sjálfum okkur næg í auknum mæli og ég myndi vilja spyrja ráðherrann þetta hvort hann vilji stuðla að því að Færeyjar og önnur viðkvæm svæði á Norður-Atlantshafi að þau komist undir þessa reglíf og njóti sömu varna þegar kemur að almannavörnum, viðbúnaði og öryggi og þessum heildarvörnum sem við höfum talað um. Kæra þakkir fyrir góðu spurningu. Ég geng út frá því og við Svía gerum það að Hagasamstarfið hefði gott af því af útvíkkun af þessu tagi að Eystrasaltsríkin og Pólland gætu þá komið inn í það samstarf vegna þess að þau ríki byggja á hafa sömu forsendur og við erum á sama landsvæði í heiminum og það styrkur í því að geta stækkað þetta samstarf meðal annars þegar kemur að viðbúnaði og að tryggja aðfanga öryggi algjörlega, ég sammála því. Og þá það Tobias Drevland Lund frá Norrænum Vinstri grænum og eftir honum Annette Holmberg Jansson. Kæri forseti, það ekki kveikt á hljóðnemanum þetta virðist, erfitt að heyra í tal. Kæra þakkir, kæri norrænir vinir, forseti, á þessum tímum mikilvægt að standa saman, líka þegar kemur að því að styrkja innviðin, að styrkja viðbúnað okkar og líka samstarfi á sviði varnar og öryggismála. Og á þeim tímum, á þessum óöruggu tímum, þá verðum við að standa vörð um það sem við vitum að virkar best á Norðurlöndum og það einmitt velferðarríkið. Mín spurning til ráðherrans hvort honum finnst að þetta sé líka mikilvægt að verja velferðarríkið til þess að minnka muninn milli borgaranna og að við stöndum betur saman það einmitt velferðarríkið og þau gildi sem tryggir að við stöndum svona vel. Kæra þakkir. Minn skilningur rétt eins og forseti Finnlands nefndi hérna áðan að norræna líkanið inniheldur einmitt þetta atriði sem þú varst að nefna og það stór ástæði fyrir því að við stöndum svona vel en hvernig við stöndum að uppbyggingu velferðarríkisins og hversu víðtækt það á að vera, það verður að vera ákvörðun hvers ríkis sig. En ég held að almennt séð að þá séum við mjög sammála það hvernig velferðarríkið á að líta út. Kæra þakkir. Þá kemur Annette Holmberg Jansson frá flokkahópi hægrimanna og Jóhann Andersson næstur þar á eftir. Þegar almannavarnir og heildarvarnir eru sífellt mikilvægari þá ríður á að norrænu ríkin auki sitt samstarf
Ráðherrann nefndi Hagasamstarfið þar sem Norðurlöndin starfa saman í þessu skyni og það meðal annars mjög mikilvægt að standa vörð innviðina og björgunarþjónustu og þá vildi ég spyrja svipaðar spurningar og færiski kollega minn nefndi hvers vegna eru álandseyingar utan þessa samstarfs. Álandseyingar hafa ekki aðgang að þeim upplýsingum sem að Hagasamstarfið felur í sér og eins og ráðherrann nefndi þá það þannig að ef að krísa kemur upp að þá bitnar hún á öllum. Ef að álandseyingar getur tekið þátt í þessu samstarfi þá var það stórt skref, þá verið stórt skref stigið þá átt að styrkja norrænt samstarf á þessu sviði. Við þurfum einmitt meira norrænt samstarf á öllum sviðum. Kæra þakkir, ég sammála því að við þurfum að auka norrænt samstarf. Ég get ekki svarað því beint hvers vegna álandseyingar eiga ekki aðild að þessu samstarfi. Hagasamstarfið hófst árið 2009 og ég held að við höfum öll gott af því að eiga samstarf yfir landamæri og að við styrkjum líka samstarfið milli Svíþjóðar og Finnlands sem að deila Eystrasaltssvæðinu og við stigum skrefið þessa átt þegar fulltrúar finnsku og sænsku ríkisstjórnanna hittust fyrir nokkrum mánuðum. Ég held að við höfum mikla möguleika á að auka þetta samstarf. Ég ætla að upplýsa ykkur öll að internetið núna óvirkt hér í öllum salnum en við horfum yfir salinn til þess að sjá hverjir rétta upp spjöldin og þá það Jóhann Andersson frá flokkahópi Jafnaðarmanni og Júa Erola kemur á eftir honum. Kæra þakkir og kæra þakkir Karl Óskar Bolin fyrir þína ræðu. Mín spurning að minnstakosti jafn mikilvæg og hinnar á öllum Norðurlöndum og það hvernig við sjáum okkur sjálfum fyrir nægum matvælum og þetta hefur verið rætt í sænska þinginu og það hefur verið að vinna að þessu í Svíþjóð og þetta mjög mikilvægt alls staðar á Norðurlöndum. Við framleiðum ekki alveg nógu mikið af matvælum sjálf og þetta atriði orðið ennþá mikilvægara en það var áður og ekki síst með tilliti til þess að matvælaverð hefur farið hækkandi. Og þá spurning hvaða aðgerðir hægt að gera og þegar kemur að því að styrkja þessu og þá norræna ráðherranefndin þegar kemur að því að vinna saman að þessu. Já, bestu þakkir fyrir þetta, frú forseti. Já, ég sammála því að við í Svíþjóð þurfum að vinna að auka okkar aðfangaöryggi með því að styrkja samkeppnishæfnina fyrir landbúnað og matvælaframleiðslu. Það sem að við getum ekki gert á friðartímum, það getum við alls ekki gert meðan að það ólga í umheiminum. Í sænsku ríkisstjórninni þá vinnan þannig skipt að ábyrgðin fyrir þessu, það landbúnaðar ráðherra Peter Kullgren sem að sér þetta en auðvitað ræði við mikið saman og fyrir krísutíma þá leggjum við 1,6 milljarða bara núna á matmælaframleiðslu til þess að byggja seglu í landbúnaðinum til þess að vera með aðfangaöryggi og vera með næga byrðir og að því sagðu þá vil ég samt líka leggja áherslu á því að stundu það maður að skilja á því svona viðskipta jafnvægi að við getum þegar fjallarum til dæmis að búa til framleiða nóg mikið af kaloríum, þá náum við því, en kannski hafragrjón kannski svolítið meira einhæft heldur en parmesan, en maður getur lifað á hafragrjónum, en stundum blandar maður þessu saman líka við viðskiptajafnvægi
maður kannski getum við ekki framleitt sumarvörur og við þurfum líka að halda öllum viðskiptakeðjum opnum en við þurfum að bregðast við og styrkja okkar landbúnaðarframleiðslu þannig að við getum framleitt til dæmis nóg af kaloríum til þess að geta lifað af. Takk fyrir. Takk. Og þá að Júa Erola frá Norrænu Frelsi og eftir það Katrín Kleveland. Já, ég ætla að spyrja hérna á finnsku, kannski þurfum við þá heyrnartólin. Eins og þið nefndi, þá höfum við undanfarin ár þurft að venjast því að við Eystrasaltið að það eru sæstrengir sem eru skemmdir og það hefur komið í ljós að það eru kínversk eða rússnesk, það er svona skuggaflotinn þar sem maður hefur bara látið akkerið síga og síðan eyðilagt að þetta væri að þessi skip eru mjög mikið hót sérstaklega því að flytja olíu en Norðurlönd hafa undanfarin ár náð þessum skipum og það sem ég hef áhyggjur af er að maður ekki geta komið í veg fyrir þessa skemmdir. Hvernig sjáu þið að Norðurlönd betur geta komið í veg fyrir þessar skemmdaverk? Takk fyrir mjög góða spurningu, frú forseti. Ég myndi vilja segja að eitt af svona grunnforsendunum fyrir þessu er að bæta samstarfið í sambandi við siglingar í Eystrasalti. Í gær heimsótti ég finnsku landamærastöðvarnar sem að vinnur mjög náið með sænsku landhelgisgæslunni en þetta samstarf og skipti á leynilegum upplýsingum þarf þetta að dýpka það samstarf ennþá meira til ég. Svíþjóð og sænska landhelgisgæslan og sjóherinn hafa ákveðið að vinna þéttar saman til þess að kortleggja stöðuna og auka eftirlitið á Eystrasalti. Eina grunnforsendunum er að sýna þeim sem að annarkvort af slysni eða af öðrum ástæðum eru sekir þessa tegund af skemmdaverkum að virkilega fylgjast með þeim og forsendur okkar eru líka að reyna að koma í veg fyrir og að bregðast og vera með mjög hraða upplýsingakeðju. Ég get tekið dæmi það sem að gerðist núna í finnsku Viken Eagle S skipið. Þannig að þökk sé mjög hröðu viðbröðum frá finnskum yfirvöldum. Þá var líka að komast í veg fyrir að fleiri innviðir á hafsbotni voru skemmdir. Við erum með svipaða stöðu í Svíþjóð þar sem við okkur tókst líka að koma í veg fyrir og stöðva skip og líka að hindra auknar skemmdir á innviðum á hafsbotni og það er mikilvægt að vera með gott samstarf og þar með getum við líka rætt í burtu og líka hindrað þetta vonandi áður en það gerist. Takk fyrir. Þá gef ég Katrín Kleveland frá Flokkhópi miðjumanna. Já, kæru ráðherra og góða norræna ráð, takk fyrir að tala heildarvarnir. Þetta matur skiptir máli í Noregi. Í Noregi eru ráðin fyrir norsk heim. Þá er búið að færa það til 7 daga. Við erum ekki með nógu góðar
undirbúning fyrir opinber eldhús. Það hafið þið fengið í Svíþjóð eins og þú nefndir í ræðu þinni. Getur ráðherra sagt eitthvað hvernig norrænt samstarf virkar á þessu svæði og hvernig við getum unnið betur í aðfangaöryggi og fæðuöryggi í norrænum heimilum, opinberum eldhúsum og líka hvað varðar byrgja og annað fyrir korn og matarkorn. Takk. Já, frú forseti. Þetta mikilvæg spurning. Og við erum núna að taka skref til þess að hantera þessar spurningar á betri. Við erum alls ekki komin í Svíþjóð er ekki komin nógu langt. En þegar við krefjumst þess af okkar íbúum að þau bjargi sér í 7 daga og við líka setjum þá kröfur að opinberar stofnanir taki meiri ábyrgð á sínu aðfangaöryggi en við erum ekki ennþá komin að markmiðinu hvað þetta varðar. Líka það sem ég nefndi áður að það sem er núna notað í þetta til dæmis fyrir landbúnaðinn mun líka verið notað í sambandi við til dæmis vörur í landbúnaðinn og líka hvað varðar korn og hveiti. Ég held að sé líka mikilvægt fyrir Norðurlönd að vinna þéttar saman hvað varðar aðfangaöryggi. Mér finnst gott dæmi þar. Það eru samningar þvert á löndin milli Finnlands og Svíþjóðar í september 2024. Það eru forsendur fyrir því að gera svona samninga líka við Noreg, að gera svona samstarf á milli landana vegna þess að við erum á sama landfræðilega svæði og þannig getum við líka hjálpa hvert öðru. Takk. Já, Dagbjörg Hákonardóttir frá flokkahópi jafnaðarmanna. Och ráðherra, jag ska tala på isländsk men ministern kan gott svara mig på svensk. Virðulegi forseti og ráðherra, ég kem frá Íslandi og við höfum auðvitað ekki farið okkur hefur ekki farið fram hjá mikilvægt þess að almannavarnir virki vel þegar áskorunir dynja á. Við höfum ekki miklu reynslu af hernaði og árásum af því tagi. En okkur hefur ádunnið jarðskjálftar og nú síðast eldgos sem hefur sett heilu bæjarfélögin á hliðina. Það sem ég vildi nota tækifærið og spyrja ráðherrann það hvernig við komum í veg fyrir að jaðarsettir einstaklingar upplifi sig ekki hluti af þeim bjargaviðbrögðum sem við búum til þegar krísan kemur. Þetta finnst mér mikilvægt vegna þess að forseti Finnlands spurði sagði okkur frá mikilvægi þess að rækta traustið sem var í hið norræna gull og að engin manneskja gæti sýnt seglu sem hefði ekki trú á sér. Og jaðarsettir hópar eru viðkvæmastir gagnvart því að verða fyrir nýrri fjárhagslegri forgangsröðun í opinberu fé þegar núverandi staði í alþjóðamálunum óvís. Þannig að ég myndi þykja afstöðu ráðherrans til þessa. Stort tack för frågan, fru president. Þetta auðvitað stór og breið spurning sem kannski krefst svona eigin fyrirlesturs. Ég held að í grunninn eftir svarið að vera fyrir þau sem eru standa á jaðrinum og jaðarhópar þar sem þau séu líka með þegar að verður erfiður krísa eða í verstafalli stríð, þá verður líka að sjá til þess að hinn hluti samfélagsins gerir það sem stendur í bæklingnum. Þeir sem að geta tekið ábyrgð á sjálfur sér við venjulegar aðstæður, þau sem eru ekki á jaðrinum eða jaðarsett, þau verða líka að finna og taka þá ábyrgð vegna þess að það sé kannski minni möguleikar í samfélaginu og það er að nota það til þess að hjálpa þeim sem að hafa þörfina. Takk fyrir þetta.
Þá býð Evu Bíadóf frá flokkhópi miðjumanna velkomna og eftir það Staffan Eklöf. Kæru vinir, forseti, mín spurning, hún henta mjög vel núna eftir spurninguna undan vegna þess að mig langaði að spyrja líka það sem hvað þér finnst aðrar ógnir heldur en þær sem við vorum að tala það er að segja aðrar ógnir heldur en vopnuð átök og annað slíkt. Ég er að hugsa loftslagsbreytingarnar, ég er að hugsa upplýsingaóreiðu og falsfréttir. Í Svíþjóð er til stofnun sem vinnur að slíku, vörnum gegn slíku. Hversu vel hefur það gengið að því að auka traustið í garð stofnana samfélagsins, til dæmis þegar skólum var lokað í faraldrinum fyrir nokkrum árum. Það voru ekki allir hrifnir af því og það rýrði það sumlítið traust á stofnanir ríkisins. Hvernig eru það að vinna því að tryggja þessar sálfræðilegu varnir? Kæra þakkir fyrir góða spurningu. Eins og ég nefndi áðan þá er það þannig að ef að við höfum réttar forsendur til að takast á við erfiðustu ógnirnar og þá erum við að tala vopnuð átök vegna þess að vopnuð átök setur svo veldur svo miklu álagi á allt samfélagið, þá höfum við líka forsendur til að takast á við aðrar krísur og aðrar ógnir. Og svarið liggur því að það sem við gerum núna styrkir getu okkar til þess að bregðast við alls konar ógnum. Og það sem þú nefnir sérstaklega, það er að segja þessar upplýsingaóreiðu og ógnir af því tagi, það er stór hluti af öllum þessum ógnum sem ég nefndi. Við sjáum það núna hvernig erlendir aðilar, heil ríki eða aðilar sem að ríki styðja, vinna gegn Svíþjóð, reyna að grafa undan hagsmunum Svíþjóðar. Eins og þú nefndir, þá er það þannig fyrir árið 2022, þá var komið á fót þessari stofnun sem að tryggja sálfræðilegar varnir, meðal annars til þess að bregðast við þessum upplýsingaógnum. Og þetta snýst ekki það að hafa áhrif á skoðanamyndun í samfélaginu, heldur snýst þetta að skoða hvað erlendir aðilar er að gera til þess að skaða Svíþjóð. Dæmi það er áróður sem hefur verið í gangi gegn sænsku félagsþjónustunni og það eru vissir í íslamskum samfélögum sem er að skapa vantraust og mynda gjá milli sænskra yfirvalda og vissra hópa í samfélaginu. Og sá áróður er eitt af því sem þessi stofnun hefur getað barist gegn og unnið þá með öðrum stofnunum til þess að mæta þessari ógn. Og þetta verður sjálfsagt ennþá mikilvægara en það er núna í framtíðinni. Kæra þakkir og þá er það Staffan Eklöf frá Norrænu frelsi og svo Lorena Tegado Vargas á eftir. Ég tala sænsku. Kæra þakkir. Og kæra þakkir ráðherra fyrir þessa góðu ræðu. Ég tók sérstaklega eftir því sem þú sagðir mikilvægi þess að vera að vörnunum, þú líktir sænska hernum og sænsku vörnunum í því samhengi við brottgöld og þeir sem að þekkja brottgöldi vita þeir geta bitið líka. Og ég held að við þurfum einmitt bæði varnir og sóknargetu. Við þurfum ekki bara að hafa brodda, heldur þurfum við líka að hafa árásargetu til þess að geta varið okkur. Og þá velti því fyrir mér hvað ráðherranum finnst
einmitt þá getu hersins, en þá líka, ekki bara hersins, heldur líka þegar kemur að vörnum á netinu. Kæra þakkir fyrir þessa góðu spurningu. Frú forseti, ef við höldum okkur við ógnir á netinu í fyrsta lagi, þá það þannig í Svíþjóð að við höfum gegnum árin gert kannski allt of skýran greinarmun á vörn og sókn á því sviði. Þetta við þurfum það þarf að tengja það tvennt á miklu betri hátt en við höfum gert hingað til. Þess vegna erum við núna að byggja upp nýja miðstöð fyrir varnir á þessu sviði sem að verður undir þeirri stofnun sem ber ábyrgð á því að fylgjast með ógnum af þessu tagi í Svíþjóð, og þörfin á því að geta fundið þá sem að standa að baki þessum ógnum ein forsenda þess að geta styrkt samfélagið í heild. Og minn skilningur sá að þessi nýja miðstöð netvarna muni ekki eingöngu auka getu okkar á því sviði, heldur líka auka getu okkar almennt á því sviði í samfélaginu. Og þetta sókn og vörn á þessu sviði eru tvær hliðar á sömu mynt, og við getum sagt að við gerum þetta í nokkrum þrepum og við vonumst til að stofnunum verði komin upp að öllu leyti á næsta ári. Hún tekur einmitt á þessum málum. Og þá Lorena Delgado Vargas frá Norrænum Vinstri grænum. Kærar þakkir. Ein af grunnstoðunum í almannavörnum lýðræðið, og þá verðum við að verjast hægri öfgum. Við getum til dæmis hort til þess sem að gerast í Bandaríkjunum núna til að skilja það, og þrátt fyrir þetta hafa margir forsvarsmenn sænsku ríkisstjórnarinnar og stuðningsmanna þeirra dreift skilaboðum frá hægri öfgahópum. Hvað hefur ráðherrann hugsað sér að gera til að berjast gegn slíkum falsfréttum? Og þetta snýst ekki bara að þarna sé verið að dreifa fölskum upplýsingum, heldur grefur þetta líka undir traustinu á lýðræðinu. Já, takk fyrir þetta og frú forseti. Ég held að sé mjög mikilvægt að skilja á milli líka þar sem ég sagði fyrri spurningu. Nefnilega við notum ekki til dæmis okkar stofnun fyrir sálfræðilegar varnir. Við notum það ekki gegn okkar eigin þingmönnum. Það væri svolítið skrítið í samhengi og við veljum okkar þingmenn í frjálsum kosningum á 4 ára fresti, og það mikilvægt að standa vörð það, og auðvitað mikilvægt að okkar stofnanir sjáu til þess að við getum haldið okkar kosningar án þess að það séu áhrifavaldar utanfrá sem reyna að skemma kerfi okkar, en að þeir þingmenn sem eru kosnir innan marka lagana, þá verða þeir að taka ábyrgð á því hvað þeir gera og hvernig þeir koma fram. Takk. Já, takk fyrir það, og þá býð ég Evu Lind frá flokkahópi jafnaðarmanna velkomna. Takk fyrir, herra ráðherra og kæru kollegar, og ég vil undirstrika að ég núna ekki bara að tala fyrir hóp jafnaðarmanna, heldur líka frá velferðarnefndinni í Norðurlandaráði, vegna þess að við sjáum að það eru hérna almannavarnir, og þá skiptir líka máli að við byggjum sameiginlega norræn kerfi, og þar viljum við undirstrika áherslu á hvað heilbrigðismálin og sjúkrahúsin, og líka hvað varðar meðöl og annað. Það mikilvægt að vera með birgðir
af lyfjum og öðru. Við heldum það sé líka mikilvægt að við vinnum saman að þessu, að því við sjáum að við verðum sterkari saman og með því að búa til sameiginlega hluti milli landa okkar í Norðurlöndum, þá getum við orðið sterkari saman líka í almannavörnum okkar og vörnum og þá það spurning mín til ráðherrans. Hvernig sér Norræna ráðherranefndin og ráðherran sjálfur á það, hvernig við getum styrkt þennan hluta af almannavörnum? Takk. Takk fyrir góða spurningu og frú forseti. Skilningu minn sá eins og ég hef sagt að það eru forsendur fyrir því að dýpka til dæmis haga samstarfið á þessu sviði. Það eru forsendur fyrir því að vera með meiri samninga þvert á löndin en í grunninn þá verður að byggja á því sameinlegan vilja að taka þessi skref á þessu sviði. Í Svíþjóð hefur þetta verið spurning sem hefur ekki verið tekist nógu vel á þar sem við tökum stór skref til þess að komast áfram að því að byggja upp byrðir og enginn ánægður en við ef að við getum gert þetta sameiginlega með Norðurlöndum. Finnland toppar þetta og hefur staðið sig best og komist lengst að vera með byrðir vegna þess að maður einfallega tók það ekki niður á tímana. Þessi tíma sem hefur verið kallað time out þegar Svíþjóð lagði niður að mestu sínar almannavarnir í apríl, þá mun ég leiða nefnd með sænskum vinnuveitendum sem að koma í heimsókn til Finnlands þar sem að við munum ræða hvernig finnska starfið heldur áfram, hvernig við getum dýpka samstarfið við Finnland og ef að það áhugar frá fleiri Norðurlöndum þá það í grunninn gott til þess að dýpka það samstarf. Kæra þakkir og þá það Katrína Derimark frá flokkahópi miðjumanna og síðan Kim Berg þar á eftir. Kæra þakkir forseti og kæra þakkir ráðherra fyrir áhugaverða ræðu hér áðan. Ég bað orðið til þess að ræða matvælaframleiðslu en tveir af mínu kollegum hafa þegar rætt það mál svo ég ætla að breyta svolítið stefnu þar en ég vil enga að síður leggja áherslu hversu mikilvægt það atriði til þess að við að geta bjarga okkur ef að til dæmis kemur til vopnaðra átaka á Norðurlöndum. En annað atriði sem líka mjög mikilvægt og það eru börnin. Og ég myndi vilja spyrja ráðherrann hvað verið að gera til þess að upplýsa börn og ungmenni með viðeigandi hætti á þess að hræða þau en búa þau undir það sem koma gæti vegna að það stundum erfitt fyrir foreldra að útskýra það hvað þarf að gera ef stríð brestur á og hvernig ræðið þið ráðherrar ykkar í milli, hvernig við eigum að upplýsa börnin okkar, fræða þau þetta. Takk fyrir þessa góðu spurningu. Já, það eru meðals kafli í þessum litla bæklingi sem ég hef verið að kynna hér sem fjallar einmitt þetta atriði og ég held að við þurfum vissulega að ræða þetta við börnin og hvernig liggur í þessum hlutum, þar að segja það hefur ekkert gildi að láta eins og hlutinni séu betri en þeir eru í raun og veru, menn þá átta þau sig fljótt á því að það ekki samræmi milli þess sem sagt og þess hvernig raunveruleikin Við verðum að ræða þetta við börnin, útskýra hvernig hlutirnir eru. Traust og öryggi grunnurinn að því hvernig við eigum að nálgast þetta og það líka einmitt það sem stendur í þessum bæklingi. Og grunnforsenda þar að allur almenningur viti
hvernig staðan í heiminum og það meðal þess vegna sem við endurnýjuðum þennan bækling og til þess að skýra stöðu mála eins og hún núna. Það auðvitað erfitt að koma til skila þeim hröðu breytingum sem núna verða og það hvílir þess vegna á okkur öllum kjörnum fulltrúum að segja hlutina eins og þeir eru. Hvar erum við? Það Kim Berg frá Flokkhópi jafnaðarmanna sem talar næstur. Frú forseti og Eva Lind lagði fram spurningu sem ég hafði einnig hugsað mér að spyrja en ég get svona aðeins víttrætt hana. Við tölum mikið hernaðarviðbúnað og þess vegna ótrúlega mikilvægt að við tölum einnig viðbúnað, almannaviðbúnað en almennu borgara. Það afskaplega mikilvægt að við hugsum allan almennt heildaröryggismál á Norðurlöndum og tengslanett til dæmis á Norðurlöndum og ef kæmi til stríðs á Norðurlöndum og við hefum sjáð Rússa hafa leitt stríð gegn Úkraínum núna í 3 ár, þá afar mikilvægt að okkar tengslanett virki á stríðstímum og við vitum að hluti af borgaralegum almannavörnum og viðbúnaði þarf að virka og hvernig hann á að virka á stríðstímum. Þess vegna vil ég spyrja því í kringum Haga-samstarfið sem að menn hafa rætt að komi til stríðs, hvernig getum við vígbúist eða búist til varna til dæmis í heilbrigðismálum á stríðstímum og sjá og sinna okkar meðborgurum á stríðstímum eða viðsjárverðum tímum. Takk fyrir þessa spurningu, frú forseti. Ég myndi vilja byrja með því að vitna til sænska vísindamannsins Guðrún Persson sem að sagði eitt sinn að Rússland eins og þjófur sem fer á milli dyra til að kanna hún eins og hótelþjófur sem fer á milli herbergja á hótel og finnur hvaða dyr opnar og þá fer hún inn og rænir þar og þess vegna byggist það á þetta og byggja sterk samfélög sem vinna gegn þessum netógnunum, netglæpum og sænska varnarmódelið líka. Hann byggir svolítið á þessu að byggja upp styrk sinn þar sem þess þörf eins og gegn netógnunum og gegnum áreiti eða aggressjón frá nágrannaþjóðum og við þurfum að geta tekið stórar almanna borgararhreyfingar og virkja þær til varna og í finnsk-sænska samstarfinu og fundin sem haldinn verður sem var í september, þá var skrifað undir samkomulag að byggja upp almannavarnir borgaranna og að taka og auka samstarfi stórar fjöldahreyfingar almennra borgara og þetta sýnir líka mjög almennan vilja líka á þessu sviði til þess að sýna við okkur alvara með því að byggja upp sterk samfélög sem standa gegn og geta varið sig. Takk fyrir. Já, takk fyrir það. Ég held að þetta hefur verið afskaplega góð orðaskipti sem hafa átt sér stað og þetta hefur verið mjög upplýsandi. Það besta í öllum viðbrögðum og viðbúnaði að þekkja nágranna sína og starfa með nágrannum sínum og
og þegar við ræðum svona þá þetta, við höfum átt mjög gott samtal einmitt á þessum nótum. Jú, takk sömuleiðis og gangi ykkur vel á þinginu það sem eftir Takk fyrir. Innan vi går vidare till nästa... Áður en við hörum að næsta lið, þá ætla ég að leggja til að við tökum okkur teyjum úr útlimunum og fáum okkur hressingu og við höldum áfram 10:40. Takk fyrir, þið er velkomin þá tilbaka.
Næja, nú klukkan orðin 10:40 og ég held að við verðum að halda áfram. Ég ætla að biðja ykkur öll að fá ykkur sæti og meðan þið gerir það þá get ég sagt frá því að Wi-Fi-ið, þráðlausa net er orðið virkt aftur og til þess að geta tengst aftur þá verður þið að gleyma Forget Network og tengjast svo aftur til þess að komast í samband. Og þá komið að alþjóðlegum gestum okkar og komað þeirra framlagi í þessari umræðu og þá verður líka tækifæri til þess að veita andsvör og ég ætla að byrja á því að gefa Timo Suslov orðið. Hann varaforseti í þingmannasambandi Eystrasaltsríkjanna. Kæri forseti, kæru félagar, vinur í Norðurlandaráði. Það mér mikil ánægja að vera hér. Það mér mikil ánægja að vera hér sem fulltrúi Eystrasaltsþingsins á þessum þingfundi sem helgaður öryggi og viðbúnaði. Grimmilegur raunveruleiki rússnesku innrásarinnar í Úkraínu minnir okkur á að friður og stöðugleiki eru ekki sjálfsagðir hlutir. Innrásin hefur ekki aðeins eyðilagt margt í Úkraínu heldur kastað myrkum skugga yfir okkar eigin svæði og undirstrikar þannig hversu viðkvæm við erum fyrir árásum af þessu tagi og hversu mikilvægt að auka samvinnu okkar í öryggismálum. Í ljósi þessara áskorana hefur samstarf Norðurlandaráðs og Eystrasaltsríkjanna aldrei verið mikilvægara. Og áherslur okkar í þessu samstarfi fyrir árin 2024-2026 sýnir skýrt skuldbindingu okkar við alhliða utanríkis- og öryggisstefnu með sérstakri áherslu á netöryggi og viðnámi gegn falsfréttum og upplýsingaóreiðu. Við höldum áfram að standa saman í stuðningi okkar við Úkraínu. Eystrasaltsþingið vinnur einnig á því að auka öryggi og viðbúnað heima við. Á þessu ári þá einbeitir öryggis- og varnarmálanefnd okkar sér að lykilsviðum á borð við netöryggi út á hafi sem mikilvægt áhyggjuefni vegna þess hversu mikilvægt Eystrasalts í öllum samskiptum okkar. Ennfremur erum við að stuðla að auknu samstarfi milli hernaðar yfirvalda í Eystrasaltsríkjunum og vinnum að því að byggja það upp núna meðal annars til þess að auka viðnám samfélagsins og höfum líka boðið norrænu vopnaframleiðendunum að taka þátt í því samstarfi. Og í þessari baráttu okkar við þessum ytri ógnum að það allt byggt á þessu samstarfi. Við viljum þess vegna styrkja viðbúnað okkar og halda okkur fast við lýðræðisleg gildi og með þeim hætti getum við tryggt örugga framtíð í ríkjum okkar. Thank you very much. Kæra þakkir, forseti. Eru einhverjir sem vilja veita ansvar? Það engar hendur á lofti. Þakka þér kærlega fyrir og eftir að þetta þá gefur orðið Alfons Röðblom frá forseta fyrir BSPC. Värderade president. Forseti, ég ætla að tala sænsku. Kæri kollegar, vinir. Það mér mikil ánægja að vera hér í Helsinki og taka þátt í þessu velvalda þema og fyrir umræður þessa þings. Ég fæ ykkur bestu kveðjur frá BSPC-þinginu.
sterkst samheldni mjög mikilvæg fyrir allan viðbúnað. Það gæti ekki verið átt betur við í dag en einmitt núna. Og við erum með vinnuhópa í þessu seglu, viðbúnað, orku og fleiri þætti. Og bakgrunnsefnið hefur lagt áherslu á hversu flóknar þær eru þessar ógnir sem við stöndum frammi fyrir, netógnir og fleiri nútíma stríðsógnir. Þetta krefst þess að við auki samstarfi til þess að berja gegn falsfréttum og netógnum og netglæpum og við höfum sýnt mikla forystu á þessum sviði á heimsvísu. Það var ánægjulegt og áhugavert að fylgjast með Stubb í forsetanum í morgun og eins að heyra í Karl Oskar Bolin sem tók þátt í ráðstefnu í ágúst síðastliðnum sambærileg efni. Í síðustu viku þá var sýndur stuðningur við þetta. Lýðræði fjallar ekki rétt hins volduga til þess að ráða yfir öðrum, heldur snýsta rétt fólksins til þess að hafa áhrif á sinni eigin framtíð. Heimsmyndin snýst ekki það að hinir stóru sterku getur dansað á kostnað hinna sem eru veikari. Við stóndum sameinuð eins og veggur gegn þeim sem telja þeir geta þvingað fólk og þvingað vilja sinn upp á annað fólk og aðrar þjóðir. Og við styðjum yfirlýsingu forsætisnefnd sem hún sendir frá sér í gær rétt Grænlendinga til þess að ákvarða sína eigin framtíð, virðing fyrir sjálfstjórnarrétti og lýðræðislegum ákvörðunarrétti eru mikilvæg elementi í norrænni meðvitund og við sjáum hvernig varanlegur friður getur byggst á samskiptum, samtali og hlutleysi álands gott dæmi friðarlausnir. Heimurinn þarf fleiri dæmi slík hernaðarlegt hlutleysi. Við hlökkum til frekara samstarfs við ykkur, ekki síst til þeirra ráðstefnu sem við ætlum að halda í Mariehamn á Álandseyjum í sumar. Takk fyrir mig. Kærar þakkir og þá lýsi eftir hvort það séu ansvör. Þakkaði kærlega fyrir. Þá býð ég, þá það Benelux-löndin Jóhann Deckmin sem kemur og talar. Þakkaði fyrir, kæru kollegar, dömur mínir og herrar, kæru kollegar fyrir hönd Benelux-þingsins og ég sem formaður fjármála og hreyfanleika í þinginu. Þá vil ég þakka fyrir boðið til Benelux-landana til þessa þings. Og tengslokka við Norðurlandaráð eitt besta samstarf sem við eigum í. Það mikill heiður að vera hér í þessari þemaumræðu sem snýst samstöðu og jú afskaplega mikilvægt fyrir norrænt öryggi og ræða öryggismál og viðbúnaðarmál á plenum þinginu 2022. Þá ræddum við samstarf við Benelux-löndin, þess að varnarmálaráðherra Benelux-landa og þá ræddum við sérstaklega á þinginu hvernig hægt að styrkja varnarsamstarf þessara landa, aðildarlandana og sameiginlegar æfingar, netöryggi, samstarf og sameiginleg vopnainnkaup. Þessi fundur undirstrika líka viðbúnað á Eystrasalti og innviða uppbygging í hafi og hvernig það eykur varnaröryggi þjóðana sem að því liggja og innviða uppbygging jú alltaf góð vörn gegn ógnunum utanfrá.
Og í desember 2022 þá þarf að uppfæra þetta, vegna þess sem gerst hefur síðan í átökum og við þurfum að endurskoða alla innviðuppbyggingu í Evrópu og við þurfum að styrkja og auka varnir okkar og við þurfum að finna út af því hvernig við getum aukið og styrkt samstarf milli svæðasamstarf í Evrópu til að mynda á milli Benelux-landana og ríkja Norðurlanda. Þannig að við sameiginlega getum við styrkt aukið og bætt og styrkt varnir okkar allra. Og inn í þetta þurfa að taka fyrirtæki, bæði stór og meðalstór fyrirtæki sem taka þátt í þessu í einkageiranum. Þetta samstarf okkar allra og gegn netógnum frá Rússlandi. Þing Norðurlanda mjög vel tímasett og Norðurlandin geta gefið okkur gott input og innblástur og mikinn virðisauka til Benelux-landana og til þings Benelux-landana og hvatt okkur til þess að uppfæra okkar eigin varnir og mæta þeim áskorunum í varnarmálum sem við stöndum frammi fyrir. Kærar þakkir. Kærar þakkir fyrir þetta. Vill einhver taka til máls? Þá gerum við ekki. Þá það Jón Gnarr sem fulltrúi Vestnorræna ráðsins. Gerðu svo vel, Jón, orðið þitt. Frú forseti, ég vil þakka fyrir að fá að taka þátt í þessari mikilvægu umræðu hér í dag. Vestnorræna ráðið vetur það mjög hið góða samstarf sem það á við Norðurlandaráð og ég vil einnig þakka forsetast upp og Bórin ráðherra fyrir þeirra ræður hér í morgun. Þrátt fyrir að Norðurlönd eigi ekki í stríði við önnur lönd með því sem við köllum hefðbundnum hernaðaraðgerðum, þá lifum við heldur ekki á friðartímum. Við þurfum á hverjum degi að berjast við svona blendingsherna í formi netglæpa, skemmdarverka og njósna. Netglæpir virða ekki hinn hefðbundnu landamæri og því krefjast þau áfram alþjóðlegs samstarfs. Einn þáttur netöryggis jú viðbúnaður og segla mikilvægra innviða í formi af neðansjávarstrengjum. Á síðustu mánuð hafa komið upp atvik með sæstrengi í Eystrasalti og NATO og ESB hafa hvort fyrir sig lagt fram tillögur að aðgerðum til að bæta öryggi í Eystrasalti og Vestnorrænulöndin einnig mjög viðkvæm þegar kemur að öryggi sæstrengja og eiga á hættu að verða algjörlega lokuð frá umheiminum ef kapalbílur verður hjá öllum þeirra á þessum fáu köplum sem að liggja í sjónum. Ísland hefur núna til dæmis býr yfir 4 strengjum, Færeyjar 3, Grænland til yfir 2, annar þeirra til Kanada og hinn til Íslands. Forstjóri grænlenska Landssímans hefur því hvatt til þess að það verði settur lagður einn strengur til viðbótar sem tengir Grænland og Færeyjar við Danmörku. Forseti, frá árinu 2022 hafa Vestnorrænulöndin neyðst til að verða meðvitari öryggisi og eftirlit með útafstrengjum þeirra og sæstrengjum. Sú áhersla mun halda áfram og aukast enn frekar á næstu árum. Takk fyrir orðið. Kærar þakkir, Jón. Nú býð ég mönnum að taka til máls. Jóhann Dahl, gerðu svo vel.
Takk fyrir það og takk fyrir góða ræðu sem var fullt tilefni til að vekja athygli á. Ég verð að segja að mér finnst Norðurlandaráð á okkar sviði veitir okkur allt of litla athygli þegar kemur að innviðauppbyggingu og öryggi í kringum þessi vestnorrænu ríki. Og eins og Jón nefndi hér, þá mjög krítísk innviðauppbyggingur og krítískir innviðir og viðkvæmir á viðsjárverðum tímum og við erum ekki með neinn viðbúnað eða neitt sem við erum ekki með neitt áætlun það hvernig við að bregðast við á stríðstímum og viðsjárverðum tímum og eins og við heyrðum hjá Jóni, hvernig getum við styrkt þetta og fengið og vakið norræn ríki til meðvitundar þá alvöru sem á sér stað á vestnorræna svæði og tala ekki bara þessi 5 norrænu lönd og Eystrasaltsríkin en ávarpa aldrei þess ríki sem tilheyra vestnorræna ráðinu. Hvernig getum við vakið Norðurlöndin til meðvitundar okkur? Takk. Nu ska jag växla över till isländska i ansvar och það sem að ég tel kannski mikilvægast að efla samstarf á Norðurlöndum varnir á sæstrengjum og ég mjög spenntur fyrir nýjustu tækni eins og drónar eða neðansjávar drónar til dæmis bara til að fylgjast með sæstrengjónum og reyna að tryggja öryggið þeirra og eftirlit og ég held að það verði bara gert í góðu samstarfi við hin Norðurlöndin. Tack. Tack så mycket. Kærar þakkir, eru fleiri. Nú þessu lokið og við höldum áfram umræðu. Då handlar det Kæra þakkir færi ég öllum erlendu gestunum fyrir framlag þeirra til umræðuna. Nú höldum við áfram og gefum flokkahópunum orðið og talsmönnum þeirra. Við byrjum að flokkahópi jafnaðarmanna. Það Dagbjörg Hákonardóttir frá Íslandi og að því loknu kemur Jóniska frá flokkahópi miðjumanna. Gjör svo vel. Þá verður það þing. Tala på íslenskt. Sterkt samfélag samfélag þar sem við getum treyst hvort öðru og traust það hugtak sem við verðum að skilja innbyrðis á sama hátt. Það getur tekið svo langan tíma að byggja það upp en jafnvel bara örskotsstund að brjóta það niður. Það ekki eins og sagt hefur verið hér í dag. Það ekki hægt að halda út samfélagi traustsins ef við ræktum ekki virk mannréttindi eins og tjáningafrelsi og aðgengi að réttum upplýsingum. Allir gátu einu sinni verið sammála þessu, nú þetta ekki lengur svo kennisetning sem allir skilja á sama hátt. Þetta ekki bara fögur orð í mannréttindaköflum stjórnarskrána, þetta forsenda þess að við getum tekið réttar og upplýstar ákvarðanir, átt gagnrýn samtöl okkar á milli og gagnrýnt stjórnvöld og treyst stofnunum okkar sem munu koma til með að þurfa að taka sífellt erfiðari ákvarðanir eftir því sem óróleiki á heimsvísu eykst. Í þessu samhengi finnst mér mjög mikilvægt að við verjum og styrkjum áfram fjölmiðlan okkar. Norrænir fjölmiðlar eiga það allir sameiginlegt að starfa við sífellt erfiðari skilyrði á fámennum málsvæðum. Misfámennum þó og fjölmiðlafrelsi almennt hingað til á heimsmælikvarða á Norðurlandasvæðinu. Við verðum að halda því áfram að þeir geti haldið úti faglegri og óháðri umfjöllun þrátt fyrir að þurfa að keppa við alþjóðlega tæknirisa sem hrifsa til sín auglýsingatekjurnar og stjórna því hvað berst til fólksins og hvað fara athygli. Þeir hafa sýnt á spilin og mannréttindi og traust ekki ofarlega á blaði í þeirra forgangsröðun. Að standa vörð tjáningafrelsi og styðja við fjölmiðlafrelsi ekki eitthvað sem við getum frestað. Þetta forsenda þess að traustið fái að blómstra og þetta verkefni sem við í Norðurlandaráði getum unnið vel að saman áfram. Takk.
Þakka fyrir þetta, þá gefi Jóni orðið frá flokkahópi miðjumanna. Háttvirti forseti, flokkahópur miðjumanna hefur löngum mælt með því að það verði varnarmála og utanríkismála nefndi Norðurlandaráði. Við þurfum að auka þekking okkar og norrænir þingmenn fást líka við alþjóðamál og utanríkismál og það ætti ekki að vera neitt hér sem ætti að efast þetta. Norðurlöndin eru lifandi heild, við höfum þörf fyrir hvort annað og að baki þessu ekki bara sameiginleg saga okkar, heldur líka árataga langt samstarf byggt á jafnréttis grundvelli sem að varðar öll svið samfélagsins og þetta hefur ekki alltaf verið metið að veruleikum. Það ekki dæmi það að samstarfi ekki gengið sem skildi, heldur hefur skort metnað í löndunum til þess að fylgja því eftir. Nú það ljóst að norrænt samstarf mikilvægt. Þetta hefur eflt tengsl okkar og líka gert okkur betur í stakk búin til að takast á við nútíðina. Og sameiginleg gildi okkar gera það verkum að við getum sest við eldhúsborðið saman án þess að nokkur furði sig á því. Náið samstarf okkar á friðartímum sá grunnur sem samstarf okkar byggir á hættutímum. Þakka fyrir þetta. Þá gefur Bryndís Haraldsdóttur orðið sem mæli fyrir flokk hægri manna og að því loknu kemur fulltrúi Norræns frelsis. Takk og ég tala på íslensk. Kærar þakkir, mig langar að þakka gestgjöfun okkar hérna í Finnlandi fyrir góðar móttökur og ég verð að segja að efnið sem að formennskan valdi núna til að fjalla hér á þessu þingi á svo sannarlega erindi við okkur öll. Það líka áhugavert að vera hér í Finnlandi þar sem eru þessi löngu og miklu landamæri við Rússland og þar sem að ógnin svo sannarlega til staðar. En sem Íslendingur og hafandi verið í formennsku á síðasta árið þar sem við ræddum norðurslóðamál, þá finnst mér líka mikilvægt að við fókusum á norðurslóðir og það sem að gerast þar. Alveg eins og við höfum heyrt að þá eru Rússar búin að byggja upp mikinn hernaðarstyrk líka á norðurslóðum og ég hygg að við Norðurlöndin séum aðeins aftarlegra í þeirri uppbyggingu. Þess vegna það auðvitað mikið áhyggjuefni fyrir okkur þegar orðræðan vestanhafs með þeim hætti sem hún hefur verið. Ég held þess vegna að við hér í Norðurlandaráði getum við ofboðslega sterk saman með því að koma sjónarmiðum okkar á framfæri við aðra þingmenn annars staðar. Og ég mjög þakklát fyrir að við höfum fengið stöpp hérna til okkar áðan og það var gaman að heyra hvað hann var svona upplífgandi og talaði líka bjartsýni og svona eldmóð það að þrátt fyrir breytingar og erfiðleika sem við þurfum vissulega að takast á við að þá kunni líka vera tækifæri. Og mér langar að taka undir það sem að Stubb lagði áherslu á, þar að segja samskiptin við Bandaríkin sem eru okkar stærsti bandamaður innan NATO þar sem við erum nú öll. Og mikilvægi þess að við nýtum rödd okkar sem norrænir þingmenn. Stubb talaði líka norræna gullið sem traustið í samfélaginu okkar og ég held að við þurfum öll svolítið að huga því hvernig eru við að gæta að gullinu okkar. Takk. Þakka fyrir þetta og þá gefur talsmanni norrænna vinstri grænna Lorena Delgado Varas orðið og að því lokar það Angelía Bengtsson. Þakka fyrir.
Við lifum á tíma þar sem öryggi og viðbúnaður eru mikilvægir en nokkru sinni fyrr. Loftslagsváin skapaði óöryggi og óöryggið heimi okkar gerir það verkum að við þurfum að taka höndum saman. Við í vinstri flokkunum teljum að öryggismál séu mikilvægari heldur en herbúnaður. Við teljum mikilvægt að ekki áherslu á sjálfbæra þróun og félagslega réttlæti. Við höfum áhyggjur af því hvernig einkavæðing hefur dregið úr mátti viðbúnaðar okkar. Við verðum að leggja áherslu á opinberan uppbyggingu. Við þurfum að tryggja að almenningur hafa aðgang að matvælum og óháð tekjum og bakgrunni. Við verðum líka að standa saman gegn þeim öflum sem reyna að splundra okkur. Og við verðum að mæta saman þeim áskorunum sem koma. Norðurlönd eiga að vera fyrirmynd fyrir frið í heiminum þar sem að við eflum viðnámsþolaka gagnvart bæði ytri ógnum og innri sundrung. Það er mikilvægt að við stöndum vörð alþjóðalög. Við stöndum vörð Grænland og Palestínu og Úkraínu. Það er mikilvægt að loftslagsumskiptin séu réttlát. Það er vegurinn fram á við ef við viljum skapa samheldin og örugg Norðurlönd. Á sama tíma stöndum við vörð öryggi og viðbúnað á Norðurlöndum. Leggjum áherslu á samheldni og samstöðu. Þakka fyrir þetta. Þá er komið að Angelíku Bengtsson frá Norrænu frelsi, gjör svo vel 2 mínútur. Þakka fyrir, frú forseti. Öryggi Norðurlanda, ég er svolítið lágvaxin. Öryggi Norðurlanda og viðbúnaður stendur á tímamótum. Og það er mikilvægt að við hverfum aftur til þeirra reglur sem hefur byggt upp styrk okkar og velsæld. Það eru hefðbundin norræn gildi og öfluga varnir á landamærum okkar. Samstarf á milli landa hefur dregið úr getu okkar til þess að geta staðið vörð þessi gildi. Þess vegna stöndum við vörð norræn gildi. Við verðum að treysta okkar eigin auðlindum og við verðum að byggja upp okkar eigin getu til varna og við ættum líka að líta til þess að mynda norrænt varnarbandalag. Við verðum líka að gæta þess að viðbúnaður okkar byggja á norrænum gildum. Stolt Norðurlöndu byggja á samlegri sögu, menningu og gildum, en ekki á reglugerðum sem gelda yfir landamæri eða alþjóðlegum aðilum. Það skiptir máli að við stöndum vörð almenningi í okkar löndum, okkar eigin lífsstíl. Við vitum best hvernig við stöndum vörð svæði okkar að lokum, líka ástæða til þess að efla þjóðernisvitund okkar. Að standa vörð hefðir okkar, menningu okkar og út frá því getum við byggt öflugt kerfi. Það er grundvöllurinn fyrir öflugum vörnum. Núna er mikilvægt nokkur sinnum fyrr að standa vörð þetta. Á þessum tími þurfum við að hyggja því sem hefur gert okkur öflug. Það er hefðir og styrkur. Takk. Já, og þá eru það fulltrúar nefndana. Og þá gef ég talsmanni forsætisnefndarinnar fyrst. Það er Halla Hrönn Logadóttir. Gjörðu svo vel. Og þar eftir er það Veronika Honkasaló. Kæru vinir.
Það ótrúlega gaman að vera með ykkur hérna í dag á þessum tímum þar sem að samvinna skiptir svo sannarlega máli og ég vil þakka gestgjöfunum og ykkur öllum sem hafa skipulagt þetta. Það mun reyna á það að við séum að vinna saman á margan hátt og ég held að forsetinn hafi sýnt okkur að það eru margar leiðir í diplómasíu, meira að segja íþróttirnar og kannski þetta tíminn þar sem við þurfum öll að fara að rifja upp í hvaða íþrótt við erum góð til að teygja okkur í ólíkar áttir. En við erum að lifa krefjandi tíma. Öryggi á Norðurlöndum hefur breyst hratt. Við erum að tala tíma sem við höfum ekki séð í nokkrar kynslóðir. Og mér finnst áhugavert að draga það fram. Tíma sem við höfum ekki séð í nokkrar kynslóðir. Við vitum að samstarf Norðurlandana byggt á trausti. Þetta samstarf sem skiptir gríðarlega miklu máli og okkar áherslur, okkar gildi á frið og samvinnu. Á undanförnum árum þá höfum við styrkt samvinnu okkar á sviði öryggismála. Við höfum gert það í gegnum NORDEFCO og með Haga-samkomulaginu og það sannar að við getum unnið saman á þessu sviði og við vitum öll að öryggisógnirnar sem við stöndum frammi fyrir í dag að þær eru margar. Það eru fjölþættar og heimurinn hefur heldur betur breyst hratt eins og við sjáum í Úkraínu, eins og við erum að sjá núna með nýjum stjórnvöldum í Bandaríkjunum. Þess vegna endurskoðun Helsinki-samningsins svo mikilvæg. Skilaboð Norðurlandaráðsins til ríkisstjórna okkar eru skýr. Öryggi verður að vera óaðskiljanlegur hluti samvinnu okkar. Jafnvel þegar við tölum innviði sem hafa verið nefndir svo oft hér í dag, að þá verðum við að vera að horfa til nýrra sviða eins og til dæmis geimsins. Við sjáum það í dag að gervihnattir gegna sífellt meira hlutverki þegar kemur að því að vakta og sinna upplýsingaöflun í rauntíma mikilvægi innviða og við sjáum hugvit, til dæmis hérna frá Finnlandi, þar sem að gervihnettir eru nýttir í flóknum aðstæðum. Allt frá eldgosum á Íslandi sem að reyndar, það byrjaði eitt eldgos hjá okkur bara í morgun, þar sem tæknin nýtt í slíkum aðstæðum en líka í Úkraínu. Og við vitum að í okkar strjálbýlu löndum að þá mun samvinna líka á sviði geimmála til þess að vakta okkar krítísku innviði, hún mun skipta sköpun. Og ég held að séu tækifæri þar til að beina sjónum okkar. Við vitum líka að núverandi umræða Bandaríkjanna Grænland sýnir að við verðum að þétta raðirnar og það bendir okkur á það að halda áfram að taka á móti Grænlandi og ýta undir það að við séum ein stór Norðurlanda fjölskylda. Tíminn til að bregðast við og þróa okkar samvinnu á sviði öryggismála núna. Munum líka að öryggi snýst meira en okkar gildi og pössum upp á að við séum að halda fast í þau núna þegar við sækjum fram. Takk. Takk fyrir það. Það engin ansvör. Það var það næsta ræðumaður og það talsmaður fyrir list og menningu. Kæru svo vel, Veronika Honkasaló. Takk, frú forseti. Sterkur viðbúnaður kallar á sterk samfélög og andspyrna og segla og viðnámsþróttur samfélagana byggir á trausti, samstarfi, menning og menntun skiptir gríðarlega miklu máli til þess að byggja sterkan viðnámsþrótt á Norðurlöndum þannig að við getum varist, fyrirbyggt og varið okkur á stríðstímum. Norræn menningarsamstarf einn af hornsteinum norrænnar samvinnu. Í gegnum áratugi höfum við staðið vörð menningararfinn okkar, skapað djúpan samhljóm með norrænum þjóðum í því skyni að styrkja norrænt samstarf. Menningarsamstarf þess vegna afar mikilvægt til þess að tryggja ákveðin
viðbragðsþrótt og viðnámsþrótt í Norðurlöndunum og sá landfræðilegi þráður sem við eigum sameiginlegan gagnast okkur sérstaklega á viðsjárverðum tímum. Þess vegna er það afgerandi fyrir okkur að norræn ríki standa vörð menningar og vísindasamstarf og vinni saman og vinni áfram að því að fjarlægja allar stjórnsýsluhindranir eins mikið og mögulegt er. Nýjar rannsóknir í menntun og öllu vísindastarfi er líka mikilvægt til að styrkja allt vísindasamstarf á Norðurlöndum. Kæru vini, við þurfum að taka fastar og betur utan unga fólkið okkar. Finnskar mælingar sýna að tillit og traust finnskra ungmenna til framtíðarinnar hefur farið þverrandi og þau þurfa að lifa við þær afleiðingar og af ákvörðum sem við tökum og því þurfum við að vanda okkur þegar við vinnum í þágu framtíðarinnar. Takk fyrir, kærar þakkir. Það engar ekki andsvör, þá það næsti ræðumaður, það talsmaður fyrir hagvöxt og þróun, það Kjell Arne Óttarsson. Það margt sem að við getum verið stolt yfir í norrænu fjölskyldunni, það samstarfið og hinn rótfasti arfur sem við búum saman yfir, en við skulum vera ærleg. Þegar kemur að samskiptum og innviða uppbyggingu, þá höfum við dregið lappirnar og einhverjum gátt í óformlegu embættismanna samstarfi en án þess og við byggjum upp samgöngukerfi okkar oft án þess að taka tillit til eða horfa til hvernig nágrannaþjóðirnar eru að vinna og norrænt samstarf vinna þegar allt eðlilegt eða allt með vanalegum hættir en leið og upp kemur eitthvað upp eins og til dæmis farsóttin eða hvað það heitir þegar vandinn steðjar að þá kíkjum við alltaf inn á við og hugsaum bara okkur sjálf og við minnumst COVID farsóttarinnar við þurfum að fara að draga lærdóm af því hvernig við brugðumst á viðsjárverðum tímum þá verða hafnir að virka lestir þurfa að virka það má ekkert skorta og það ágætt að við höfum óformlega fundi samgöngur og samskipti í þeim geira en þegar skugginn teygir sig yfir okkar ríki þá þurfum við að standa saman innviðauppbyggingu og það stendur í Helsinki-sáttmálanum að Norðurlöndin eigi að vinna saman í samgöngusvæðunum og við héldum að hér á Finnlandi það stendur í núverandi stjórnarsáttmála að það stendur í formennskuáætlun að finna að það eigi að búa til nefnd samgöngur en í gær heyrðum við á forsætisfundinum að það á ekki að stofna samgöngunefnd á vegum ráðherranefndarinnar vegna þess við verðum að hætta þessu að draga lappirnar í þessu við þurfum formlegt samstarf á samgöngusviðinu þess sem að hefur skýran pólitískan stuðning þetta nauðsynlegt, takk fyrir mig. Kæra þakki fyrir það. Það hefur enginn beðið svör eða andsvör og við höldum áfram á ræðlistinu og þá það talsmaður fyrir sjálfbær Norðurlönd og það Emma Berginger, gerð svo vel, kæru norrænu vinir. Við lifum óróa tímum og það óöryggispolitíkin með ágengni Rússa og árásum þeirra Úkraínu óþolandi. Og svo breytingar á samskiptum Bandaríkja við Evrópu og það eru nýjar áskoranir sem við þurfum að takast á við og þess vegna verða á slíkum viðsjárverðum tímum verða okkar vinir í Evrópu enn mikilvægari en áður. Ég í forsvari fyrir sjálfbær Norðurlönd og þegar við eigum við vandamál að stríða á varnarsamstarfi og viðbragðssamstarfinu þá þurfum við allir Evrópu að halda loftslagsbreytingar og aðrar breytingar þetta ekki bara umhverfisvandamál þetta eru tvö af okkar stærstu öryggismálum í
á okkar tímum, það ekki bara það að jökla sé að bráðna, sjávarhæðir að aukast, skógareldar geisa, vistkerfi sem hrynja og fólk sem þarf að leggja á flótta. Allt þetta eykur streitu og spennu á milli ríkja og þetta styrkir og þetta brýnir deilur og átök á milli svæða og ríkja. Norðurlöndin verður þess að styrkja sitt samstarf til að mæta þessum áskorunum saman. Það krefst aðgerða í ríkjum okkar, löndum og líffræðilegu fjölbreytileiki og loftslagsmálin eru dæmi aðgerð þar sem við þurfum að vinna saman og verja fjármunum til þessara samstarfs og við þurfum líka að hugsa norðurskautssvæði sem sérstaklega viðkvæmt gagnvart loftslagsbreytingum og við höfum mikið hagsmuna að gæta í að standa vörð það. Og það eru margar tilvistarspurningar sem við stöndum fram fyrir sem að krefjast þess að við stöndum sterk saman í að mynda Norðurlönd, móta Norðurlönd sem eru sjálfbær. Takk fyrir það. Ég sé ekki neitt sem hefur beðið orðið, þá það næsti ræðumaður. Það fulltrúi Alexander Winge sem talar fyrir, fulltrúi ungmennaráðs, Norðurlandaráðs. Kærar þakkir fyrir boðið og fyrir að fá að vera hér. Að við búum á vísjáverðum tímum, lifum á vísjáverðum tímum, vitum við öll. En fyrir summa þetta alveg nýtt. En fyrir okkur þetta ekki nýtt, en fyrir okkar kynslóð þetta kannski nýtt. Og við hófum að afvopnvæðast hér á okkar tímum og nú friðurinn úti má segja og við erum á tímum núna sem okkar kynslóð, mín kynslóð hefur aldrei upplifað á þessum árum sem við höfum lifað núna 20 pluss, þá höfum við séð annars konar þróun í heimunum, stafræna væðingu, tæknivæðingu, við erum orðin gjörsamlega háð allri stafrænni innviða uppbyggingu, við erum netógnir eru farnar að aukast. Það ýmislegt sem að getur hægt að virka bara í tækniheimum. Við tökum aldrei þetta vegna þess að við upplifum þetta ekki sem ógnir. Við erum alltaf að tala hernaðarlegan vígbúnað. Og við teljum alltaf að við búum við sterkum vörnum gagnvart netglæpum. En staðan svo að við gerum ekki og við sem erum fulltrúar UNR, við viljum sjá sterkara samstarf til að verjast netglæpum, netógnum og það sem við köllum cyberglæpum. Og við stöndum frammi fyrir stórkostlugum ógnum á þessu sviði og Norðurlöndin þurfa að styrkja varnir sínar á þessu sviði. Takk fyrir. Takk fyrir það og þá þá farum við áfram á ræðulistanum og þá það Lís Mattsson frá Álandseyjum, frá miðhópnum. Forseti, kæru norrænu vinir. Á órólegum tímum eru friðsamlega, það sem hættur að leita friðsamlega lausna jafnvel eða sem við þurfum þó að gera. Við höfum verið herlaus og á tímum þar sem leitað að sterkari samstöð á milli Norðurlanda. Þá Áland gott dæmi, það ekki bara falleg eyjaklassi út í hafinu, en hún hefur sýnt fram á það alþjóðlega skuldbindingar og uppbygging friðar getur haldið. Við höfum afvopnast og það engin hernaður á Álandseyjum og frá Áland samkomulagi frá 1921 sjálfbær friðarsáttmáli sem hefur staðist tímatönn í gegnum 2 heimsstyrjaldir.
það lifandi skjal sem viðurkennt og þekkt á alþjóðavísu, en það ekki aðeins fjarvera átaka sem að gera Álandseyjar svo sérstakar, heldur líka að það langtíma uppbygging samfélag sem að byggir á fríði og öryggi, og með þessum orðum vil ég benda ykkur á að þegar menn að leita lausna í átakaheimi að þá þurfa að muna eftir krafti og afli diplomasíunar og samtalsins, og Áland mjög gott dæmi það. Við öxlum ábyrgð með því að leita friðsamlegra lausna, og þetta ferli sem krefst trausts og trúnaðar hvert við annað. Takk fyrir. Svo þá þakka ég kærlega fyrir góða og uppbyggilega umræða, og sérstaklega vil ég þakka Alexander Stubb og Karl Oskar Bolin fyrir þeirra framlag hér til þema umræðuna. Hér með umræðunni lokið. Þá förum við dagskrá 2 sem var frestað hér í morgun, og þá það liður 2.1 sem samþykkt afgreiddra og viðhaldinna tilmæla og innri ákvarðana. Fyrsta sem sagt fyrra atriði samþykkt afgreiddra og viðhaldinna tilmæla. Það skjal 7/2025, og geta menn samþykkt það skjal? Svarið já. Þá þurfum við að samþykkja ársskýrslu Norðurlandaráðs fyrir árið 2024, og það að finna í skjali 9/2025. Spurningin svo, getum við samþykkt þá ársskýrslu? Svarið já. Þar með lið 2 lokið, og þá spurning hvað ætlum við að gera núna? Menn vilja halda hálftíma í viðbót og síðan taka hádegishlé að því loknu. Þannig að þá förum við að lið 4 sem sjálfbær Norðurlönd. Það stendur bara velkomin tilbaka, stendur hér í handritinu mínu, en það óþarfi vegna þess að við erum á undan áætlun. En það sem sagt sjálfbær Norðurlönd, og fyrsta 4.1 sem nefndarátt þingmannatillögu að draga úr matvælasóun á smásölustigi. Og þá gefum við formanni nefndarinn orðið, það Karin Gåsted. Gjörðu svo vel. Kæru norrænu vinir, að hverju ári fleygum við gífurlega magni af matvæli þrátt fyrir að sé ekkert að matnum. Matur sem hefur verið framleitt með dýrmætum auðlindum lendir í sorpinu án þess að vera borðaður. Þetta ekki bara fjárhagslegt tap, heldur þetta líka alvarlegur umhverfisvandi og sem að stöðlar að skógareyðingu, mengun andrúmsloftsins og hækkun verðlags. Hér á Norðurlöndum höfum við getu til þess að standa í fararbroddi til þess að leysa þennan vanda. Það fer smannans í því hvernig við dagsetjum matvæli. Við tókum frumkvæði að því fyrir nokkrum árum að breyta merkingu á matvælum þannig að matvæli geta kannski breytt bragð eftir ákveðna dagsetningu og þau eru ekki skemmd, og það nokkuð sem við getum metið í eldhúsinu frekar en í verslunum. Verslanir verða náttúrulega að tryggja að maturinn sé óskemmdur og hvað sé að borðan. Og getur náttúrulega ekki selt matvæli þar sem umbúðirnar hafa verið rofnar. En
Við getum til dæmis spurt bara gamaldags kaupmann á hotninu hvernig hann gerði á sínu tíma. Þá myndi að svara því að það sem við náðum ekki að selja áður en dagsetningin rann upp, þá urðum við að fleygja matnum í ruslið, en við viljum stöðva þessa sóun matvæla og viljum þess vegna flytja ábyrgðina yfir á neytanda sjálfan, að verslanir geti lækka verði á matvælum eftir ákveðna dagsetningu, en síðan sé það neytandinn sem að velji hvort óhætt sé að borða matinn eða ekki. Þetta mun hlífa bæði loftslagi okkar og umhverfi. Þakka þér fyrir þetta. Þá komið að Emmu Beringer frá Flokkhópi miðjumanna. Þakka þér fyrir. Ég hafði nú ekki að gera fyrir að þetta ekki myndi ganga svona hratt fyrir sig, en ég vil líka undirstrika að þetta með meðferð matvæla, það þarf að gera það á skynsamlegri hátt, til þess að við getum nýtt matvælin okkar betur, bæði út af viðbúnaði, loftslagsmálum og efnahagslega. Rétt eins og komið fram hér í umræðinni í dag, þá þetta mikilvægt. Ég þakka fyrir þetta. Það ansvar utan úr sal. Þetta áfram í ræðustól. Þakka fyrir forseti og fyrir ræðumaður. Matarsóun vont fyrir loftslagið, umhverfið og það ástæðan fyrir því að atvinnuvegirnir, bæði verslanir og framleiðendur, vinna gífurlega mikið að matarsóunarmálum. Þess vegna þegar við erum að tala í Norðurlandaráði, við þurfum að setja alls konar reglur til að koma veg fyrir þessa sóun, þá passar það ekki. Það passar ekki vegna þess að matvöruverslanir á Norðurlöndum eru með kælidiska þar sem stendur too good to go, þar sem búið að lækka matvæli verðið helming og þetta mjög útbreitt og af hverju gera þetta? Það ekki til þess að bjarga heiminum, heldur þetta hagstætt fyrir það, af því að kaupmenn tapa peningum á því að fleygja matvælum. Já. Þakka fyrir þetta. Þá það Karsteinn Fulse frá Norrænu Vinstri-grænum, gjör svo vel. Þakka þér fyrir. Ég vil gjarnan segja nokkur orð þessa þingmannatillögu fyrir hönd Norræna Vinstri-grænna. Allir aðilar þessum máli styðja minni matarsóun og betri nýtingu þeirra matvæla sem hægt að kaupa í verslunum. Matvæli framleidd til þess að vera borðuð og ekki til þess að þeim sé fleygt. Og við styðjum að sjálfsögðu þessar breytingar og við munum aldrei ná því markmiði að sóun verði algjörlega hætt. Neytendur geta líka ýtt þessu í loftslagsvænni átt. Við þekkjum öll til þess að bananar geta skipt lit eða brauð sem þornar. En enga síður geta þessi matvæli verið holl og góð, en í tillögunni tekið fram að neytendur eigi sjálfur að fá tækifæri til þess að vega og meta hvort þeir vilja kaupa umrætt matvæli. Þá það kannski ekki endilega starfsmaður í verslun sem tekur afstöðu til þess hvort að hægt sé að nota sem matvæli. Þess vegna mælir sjálfbærninefndin með því að Norðurlandar beðið þeim tilmældir ráðherranefndarinnar að löggjöfinni verði breytt þannig að leiðbeiningarnar gefi neytendur kost á því að taka ákvörðun hvort að matvæli sé ætt. Og í öðru lagi að breyta leiðbeiningum þar sem að verslunar eigendur eru skyldaðir til þess að setja dagsetningar á matvælin.
Hvort ekki teljum við í hópi Norrænna Vinstri-grænna, við teljum að þetta muni gagnast bæði umhverfinu og loftslaginu. Takk fyrir orðið. Ég biðst afsökunar að því að ég hef gleymt að gefa kost á andsvörum. Það var einn utan á sal sem vildi veita andsvöru því sem Lena sagði. Þannig ég gef Karen orðið og það loka ansvar og ansvari kemur úr pontinu því hérna megin. Takk. Ég vil þakka fyrir ansvarið sem kom hérna við erindi mínu. Ég veit auðvitað að það eru margar verslanir sem leggja sem fram við að losa sig matvælin í tæka tíð. Það líka gert það sem ég bý. Ég kaupi líka oft matvæli sem eru útrunnin. En það breytir ekki því að enn sem áður mörg atkvæði matvæli sem sóað, hvort sem það út í gáminn eða ruslafötun og þetta getur sagt vegna þess að ég til dæmis reyndi að gera það sem kallað skalli á dönsku. Það það að ég fer eftir að búðirnar loka, þá fer maður út í gáminn þeirra, opnar gáminn og svo athugum hvort það sé eitthvað ætt. Ég hef prófað þetta. Það var skelfilega mikið sem lá ofan í gámnum þrátt fyrir að margar verslanir leggja sig fram. Þá hægt að gera enn betur. Takk. Þakka fyrir þetta. Þá erum við komin að fulltrúa Norðurlandaráðs ungmenna. Gjör svo vel. Frú forseti og kæru norrænu vinir, þetta nefndarálita álit sem að minnist að það sem mjög mikilvægt og það það matarsóun eykst stöðugt. Það eru 3,6 milljónir tonna af matvælum sem sóað ári hverju á Norðurlöndum. Það má vera eitthvað hafi ekki verið merkt nógu vel. Og oft það þessa matvæli algjörlega ætt, enga síður þeim fleygt úr verslunum. En þrátt fyrir að matvæli séu merkt þannig að það séu best fyrir ákveðna dagsetningu, þá ekki samt með sagt að þau séu skemmt eftir þá dagsetningu. Og þannig að við getum bara reynt að nota okkar eigin skilningarvit til þess að skera úr hvort að matvæli séu ætt. Það algjörlega sanngjarnt að við sem neytendur fáum að skera úr það hvort að matvæli séu ætt. Þetta mikilvæg tillaga, ekki bara fyrir okkur heldur fyrir öll. En eftir því sem að verð hefur hækkað á matvælum sem að við unga fólki finnum líka fyrir, þá myndi þetta líka gera okkur kleift að eiga pening afgangs í hverju mánuði. Ef að við getum til þetta skemmt matvæli sem eru ódýrari en eru ætenga síður. Og þá verður mér hugsað til ungs fólks sem að á í fjárhagslegum kröggum. Þannig að þetta geti skipt sköpum fyrir ungt fólk. Það það að geta neytt matvæla sem að eru enn góð. Takk fyrir orðið. Já, fyrir ekki. Já, þakka fyrir erindi. Það ekki fleira á mælendaskrá. Getum við þá lítið svo á umræðinu sem lokið, já, þá erum við komin að atkvæðagreiðslu og þá ætla ég að biðja alla að nota það sem þeir eru með fyrir framan ykkur. Þið með það? Þið reiðubúin að prófa búnaðinn og ég ætla að biðja ykkur öllum að íta á græna litinn.
Já, ítið öll á græna litin, test. Því lokið, komnar niðurstöður? Þið öll búin að íta á græna litin? Þá því lokið. Það eitthvað sem þrjósk og hafa ákveðið að íta á rautt. En þetta virðist virka. Jæja, þá höldum við áfram með 4.1 og það nefndarálitið þingmannatölu að draga úr matvælasóun í smásöluverslun og þau sem vilja greiða atkvæði með þessari tölögu íta á smella á grænt sem já og þau sem á móti tillögunni íta á nei og þau sem vilja íta á þriðja möguleikan sem að sitja hjá. Eru þau öll tilbúin að greiða atkvæði? Atkvæðagreiðslan hefst núna. Eru þið öll búin að greiða atkvæði? Já. Það henni lokið. Og sjáum við hvað úrslitin. 47 já og 17 nei. Þannig að tillagan samþykkt. En þá erum við búin með fundaliðin 4 sjálfbær Norðurlönd og við höldum áfram. Og þá eru komið þekkingar og menningarmálin. Hér eru 2 þingmannatillögur. Hinn fyrri að vekja athygli á norrænu verðlaunaafhendingunum og það talsmaður nefndarinnar sem fær orðið, það Katrín Kleveland frá flokkahópi miðjumanna, fær 2 mínútur. Forseti Norðurlandaráð, verðlaunin, við erum öll stolt af þeim og stöndum sterkum fótum í þeim greinum sem verðlaun eru veitt fyrir. Og þar sem við veitum viðurkenningar fyrir framúrskarandi framistöðu á hinum mismunandi sviðum. Við ætlum ekki lengur að miða okkur við Óskarsverðlaunaafhendinguna þar sem allir tilnefndir eru á staðnum og verðlaunin eru afhent og tilkynnt á sama tíma. En það samt sem áður mikilvægt að við sýnum verðlaunin út af við, að við vekjum athygli á þeim og við missum einskis þótt við skiptum fyrirkomulag. Og við verðum að sjá til þess að greinarnar eigi að því að ganga að hafa vettvang til þess að vekja athygli á þessum verðlaunum og við höldum áfram að þýða bækur sem eru tilnefndar og hljóta viðurkenningu og halda áfram að sjá til þess að þetta sé fjármagnað til þess að vekja athygli á verðlaununum að okkur vantar fjármagn á þessu sviði menningarsamstarfsins og við verðum að breyta því. Þannig að kæru vinir, það vantar ekki mikla fjármuni til þess að vekja athygli á verðlaununum til þess að við náum sömu stöðu og áður. Það mun borga sig margfalt. Tack för det och till nästa talare. Takk, Kirsti Leirtrö frá flokkahópi jafnaðarmanna Geirsvel 2 mínútur. Forseti, verðlaun Norðurlandaráðs eru viðurkennd og skipa háan sess og þetta hjálpar okkur við að greina rétt frá röngu og þetta undirstrikar mannréttindi. Stórveldi nýta sér alls konar aðferðir til þess að ná valdi og áhrifum á gagnvart fólki.
En menningararfurinn og menningarlegt starf grundvöllur fyrir okkur og forsenda til þess að mæta áskorunum samtímans. Verðlaunin og hvernig við vekjum athygli á þeim og verðlauna afhendingunum á Norðurlöndum á að efla norræna menningu en einnig að færa fólk nær saman. Við styðjum tillögu flokkahóps miðjumanna samstarf við aðra aðila til þess að tryggja að verðlaunin njóti verðskuldaðrar athygli og viljum styðja við að verk sem gefinur út fái þýðingu á önnur norræn mál. Og við viljum líka að málaralist og slík listsköpun hljóti sama sess og við vekjum athygli á því líka því að þetta slíkt samstarf byggir brýr milli mismunandi samfélagshópa og þetta á og gerir eykur samtal og samráð milli norrænu landana. Við viljum vinna frekar að þessu og taka þetta upp síðar. Takk fyrir þetta innlegg. Nú, það verður hérna andsvör frá Norrænu frelsi. Það kom upp andsvör núna, þú verður að þessi andsvör komu aðeins of seint. Ég hissa á að þessi þingmannatillaga hafi náð inn á dagskrá. Þegar við ræddum þetta í nefndinni, þá vorum við jákvæð vissulega, en við vorum líka sammála að það þyrfti fyrst að greina hvernig ætti að fjármagna þessa hluti og okkur hefur ekki lánast í nefndinni að fylgja þessu eftir. Við eigum að gæta fjármuna Norðurlandaráðs og hér því miður dæmi aðgæsluleysi. Þetta góð tillaga en okkur vantar yfirlit hvernig eigi að fjármagna og hvers vegna erum við þá að ræða þetta yfir höfuð? Nei, skrifið þetta upp aftur, gerið rétt og frestið málinu þangað til fjármögnun liggur fyrir. Takk fyrir. Já, þetta var ansvar við Katrínu, gerð svo vel, þú fara að svara því. Á ég að ýta? Forseti, fundarstjóri, takk fyrir tækifærið að svara. Það stendur í nefndarálitinu að þeir að tala millifærslur innan norrænu sjóðana þegar við erum að tala að bæta í fjármögnun til þess að vekja frekari athygli á verðlaunaafhendingunum. Og þegar við erum að tala að margir tengi Norðurlandaráð við verðlaunin, þá var nefndin sammála að færa þetta framar á dagskráni. Takk fyrir innleggin. Það eru ekki fleiri á mælendaskrá, þannig að við getum lítið svo á að umræðum sé lokið og þá það næsta þingmannatillaga og hún fjallar örugg stafræn Norðurlönd fyrir börn og ungmenn og þar fyrirvari. Takk forseti. Já, við verðum að setja andlega heilsu barna og ungmenna í fyrsta sæti þegar við erum að tala örugg stafræn Norðurlönd og sýna þeim kærleika og ást. Við verðum að vinna að öruggu samfélagi fyrir börn og ungmenni og stafrænn veruleiki hefur þar mikið að segja og oft kynnastu samfélaginu online á netinu.
En þar eru varnirnar ekki nægilega miklar og hætta á að þau sogist inn í þann heim. Við erum langt frá þeirri vernd sem við þyrftum að hafa. Meiri hluti nefndarinnar telur að það eigi að beina því til norrænu ráðherranefndarinnar að setja á fót starfshóp til þess að grafast fyrir möguleika til þess að tryggja neytendavernd með samhæfingu og reglusetningu og samstarfi landana. Takk. Takk fyrir það. Og þá það Victoria Tíblum frá Norrænu frelsi sem talar með fyrirvaranum. Gjörðu svo vel. Takk fyrir það. Ég vil byrja á því að styðja við fyrirvaran og leggja til að við fellum þingmannatillöguna á þessu stigi. Við erum öll sammála að efni á vefnum geti haft slæm áhrif á börn og ungmenni og við viljum að börn og ungmenni geti samt sem áður nýtt sér allt það jákvæða við þennan stafræna heim. En verðum að vernda þau fyrir neikvæðum, áhrifum og afleiðingum. Það er mjög mikilvægt og við þurfum að fara vel í gegnum það og taka vel grundaðar ákvarðanir. Við þurfum þá að forðast tvíverknað. Norræna velferðarmiðstöðin að rannsaka í þessum töluðu orðum stafrænt frambúð og áhrif á börn og ungmenni sem stór og mikil rannsókn sem mun gefa okkur dýrmæta þekkingu og leiðsögn hvernig við eigum að takast á við þessi mál. Klara Marín á velferðarmiðstöðinni heimsótti okkur í desember í fyrra á fundi nefndarinnar og sagði frá framvindu starfsins og hvernig væri lítið á málinu mjög vítt og breytt og við getum því búist við góðum og öruggum áreiðanlegum niðurstöðum. En þær verða ekki kynntar fyrir 2026. Það þá fyrst sem við getum tekið grundaðar ákvarðanir frekari aðgerðir. Bíðum átekta og lærum af skýrslunni áður en við tökum ákvarðanir svo að við þurfum ekki að ráðast í eigin rannsóknir. Það felst tvíverknaður í því að við séum að vinna að þessu hvert í sínu horni og þá getur orðið til ákveðin skörun. Við eigum að forðast tvíverknað. Takk. Takk fyrir það kærlega. Og þá ekki fleiri á mælendaskrá. Þá lítum við svo á umræðum sér lokið og vindum okkur í atkvæðagreiðslu tillögu Norrænu þekkingar- og menningarnefndarinnar. Það liður 5.1 sem fjallar að vekja athygli á norrænu verðlaununum. Og þeir sem samþykkir þeir þrýsta á 1, þeir sem á móti þrýsta á 2 og þeir sem ætla ekki að greiða atkvæði eða sitja hjá, þeir ýta á 3. Og nú hefst atkvæðagreiðslan. Og atkvæðagreiðslunni lokið, við með niðurstöðu, það eru 54 með, 12 á móti og þá hefur þingmannatillagan verið samþykkt. Og þá það 5-2, nefndarálitum þingmannatillögum örugg stafræn Norðurlönd fyrir börn og ungmenni, en þar bókaður fyrirvari og ef menn vilja styðja þingmannatillöguna ýta menn á 1, en ef menn vilja greiða atkvæði með fyrirvaranum þá það talan 2 en 3 ef menn sitja hjá og atkvæðagreiðslan hafin. Hafa allir greitt atkvæði,
Svo virðist vera að atkvæðagreiðslunni þar með lokið og niðurstaðan svo að 39 greiddu atkvæði með og 25 greiddu atkvæði gegn. Afsakið. Þingmannatillagan hefur verið samþykkt og með þeim orðum dagskrárlið 5 lokið norræna þekkingar og menningarnefndina. Við erum aðeins á undan áætlun og ætluðum að hafa hádegishlé til 13:30 en áður en þið farið í hádegisverðin þá eiga allir þingmenn að koma hér að ræðustólnum eða pallborðinu. Við ætlum að taka fjölskyldumyndina sem við köllum, hópmyndin, og svo getum við farið í mat.
Så ni fick några extra minuter för Já, þið fengu nokkra auka mínútur núna vegna þess að við stöndum vel. Það kemur að tímanum. Núna fjöllum við málefni Norrænu velferðarnefndarinnar og síðan verður atkvæðagreiðsla í framhaldi af því. Gestirnir koma ekki fyrir 14:30 og þá verður kannski auka hlé þar á milli eftir hvernig þið stendur á. Það mjög mikilvægt að minna á það að þegar við viljum gefa ansvar að þá höldum við spjaldinu hátt á loft og sýnum fólkin okkar hérna hinum megin í salnum og gera þetta eins fljótt og hægt á meðan ræðumaður að tala og sýna það mjög skýrt að maður vilji koma upp og tala. Og við höldum þar með áfram með dagskrárlið númer 6 sem velferð á Norðurlöndum og það nefndarálit jafnrétti í tengslum við loftslagsstefnu og það Eva Lind frá flokkahópi jafnaðarmanna sem talar fyrir þessu. Kæra þakkir. Við þurfum, sem erum svona lægri í loftinu, þurfum að lækka þetta til þess að allt sé í lagi. Velferðarnefndin hefur tekið fyrir 2 þingmannatillögur sem að snúast meira jafnrétti í tengslum við loftslagsstefnu og það seinni tillagan sem hér til meðferðar. Það sem á bak við þetta að við vitum að loftslagsbreytingar hafa áhrif á okkur öll en rannsóknir sýna að konur verði meira fyrir barðinu á þessum breytingum og við verðum að taka til þess í allri okkar stefnu. Við verðum að vita af þessu og við verðum líka að sjá til þess að konur sitja við borð og geti tekið ákvarðanir líka. Og það meirihluti nefndarinnar sem styður þessa tillögu flokkahóps miðjumanna. Það eru 2 fyrirvarar. Ég ætla ekki að tala þá. Ég viss að flokkahópundin sem settu þá fyrirvara muni tala fyrir þeim. En við erum með rammasamning Sameinuðu þjóðanna loftslagsbreytingar og svo áætlun jafnrétti kynjanna. Þá ef við samþykkjum þessa tillögu að þá getum við haldið áfram með því að dreifa bestu aðferðum sem nýtast best til að koma þessu fram og þannig náum við norrænu notagildi. Kæra þakkir og þá það Jóhann Huldberg frá flokkahópi hægrimanna sem tala næstur. Kæra þakkir. Við erum að fjalla aukið kynjajafnrétti í tengslu við loftslagsstefnu. Sumir fá kannski svona déjà vu tilfinningu. Vorum við ekki einmitt að fjalla slíka tillögu mjög nýlega? Jú, það var bara í Reykjavík fyrir örfáum mánuðum síðan og þá var meirihluti Norðurlandaráðs sammála þeirri tillögu. En við í flokkahópi hægrimanna gerðum fyrirvara þá tillögu ekki vegna þess að við varum á móti því sem þar kom fram beinlínis heldur að við sáum ekki norrænt notagildi með þeirri tillögu. Við fylgjum þegar jafnréttisstefnu á þessum sviðum líka. Það full samstaða það og við sjáum það líka í loftslagssáttmála Sameinuðu þjóðanna og líka í norrænu samstarfi þessi mál. Norrænu ríkisstjórnirnar hafa til dæmis lýst sinni stefnu þetta að auka jafnrétti í Green and Equal Nordic Region, þeirri skýrslu sem hefur verið gefin út. Og rétt eins og varðaði tillöguna sem var tekin fyrir Reykjavík, þá segjum við nei við þessari tillögu, en ég vil nefna það líka og spyrja hvort við sem sitjum í Norðurlandaráði höldum það ekki andvíg aðgerðum í loftslagsmálum ef það eru skynsamlegar, en við teljum að þessi tillaga sé ekki skynsamleg. Við eigum að hafa
eitt markmið og það að vera skilvirk. Aðgerðir í loftslagsmálum eiga byggjast á raunhæfum aðgerðum, ekki hugmyndafræðilegum. Hættan við tillögur sem þessa að við byggjum upp óþarfa skriffinnsku og hættan þá svo að við gröfum undan skilvirkni aðgerða í loftslagsmálum. Við sjáum ekki heldur neitt norrænt notagildi í þessari tillögu. Þakka fyrir þetta. Næsti ræðumar Eva Bjádett frá flokkahópi miðjumanna. Háttvirtur forseti og góðu vinir. Loftslagsstefnan, hvað hann í fyrsta skipti sem ég heyri eitthvað segja less is more loftslagsstefnuna. Þarf að hækka púltið. Þessi þingmannatillaga, þetta í rauninni hluti af fyrri tillögu sem byggir á skýrslu ráðherranefndarinnar, þar sem farið yfir loftslagsstefnu og jafnréttismál, Nordic implementation of the UN framework of climate exchange and gender action. Titillinn á skýrslu ráðherranefndarinnar sem fjallar einmitt þetta. Og þar kemur skýrt fram að það eru ýmsar hindranir og brestir í stefnu Norðurlandana, bæði vegna þess að það ekki nóg kerfisbundin meðferð á aðgerðum sem að efla jafnrétti. Öll reynsla allan heim hefur sýnt að í grænum umskiptum hefur sjónum verið ofbeint að atvinnulífinu og minna af félagslegum áhrifum. Til dæmis hvernig getur maður fengið almanna borgara til að breyta lífstíl. En þetta náttúrulega núna þessar loftslagsbreytingar sem eiga sér að hafa mikil áhrif á líf einkum kvenna. Og nú þegar við sjáum að Bandaríkjamenn hafa dregið sig út úr alþjóðlegu loftslagssamningum og eins alþjóðlegum samningum í jafnrétti, þá enn mikilvægara að við komum í veg fyrir afturför. Þess vegna hvet ég eindrið til að við tökum þetta skref fram á við. Takk. Þakka kærlega fyrir þetta og þá það Tobias Drevland frá Norrænu Vinstri-grænum sem fær orðið. Gjör svo vel. Þakka fyrir það, forseti og kæru Norðurlandaráð. Jafnrétti hlýtur að vera þráður í öllum stefnum og þá einnig loftslagsstefnum. Þess vegna þessar 3 tillögur sem hér liggja fyrir afar góðar og benda í æskilega átt til þess að við getum lagt meiri áhrif á jafnréttisþáttinn á þessu sviði. Þessi tillaga vísar í að konur eiga sér færri fulltrúa þegar teknar eru ákvarðanir í loftslagsmálum og þess vegna bæði rétt og mikilvægt að konur standi jafnfætis öðrum og sitji líka við borðið þegar ákvarðanir eru teknar í loftslagsmálum. Þannig lít ég á þetta og svo vil ég minna það að helmingur mannkynsins eru konur og þess vegna mikilvægt að við stöndum verið jafnréttisstefnu líka í þessum málum. Takk fyrir orðið. Þakka fyrir þetta. Þá ræðulistin búinn og ég vil þakka ykkur fyrir erindin. Getum við lítið svo á umræðunum sé lokið, þá gengið til atkvæðareiðslu nefndarálitið. Og þetta þingmannatillaga aukið jafnrétti í loftslagsmálum. Þar eru fyrirvarar. Ef fólk vil greiða atkvæði með tillögunni þá ýtir maður já. Ef stutt við fyrirvaran þá það númer 2 sem fyrirvari og ef fólk vil sitja hjá þá velur það 3. möguleikan afstór. Nú hefst atkvæðagreiðsla. Nú henni lokið. Nei, ekki alveg lokið. Allt tilbúið? Já, þá atkvæðagreiðslu lokið
og niðurstöðnar eru þar 38 hafa greitt með tillögunni og 25 á móti og þar með tillagan samþykkt. Þá, ég held ég hafi aldrei upplifað þetta áður að við séum svona mikið undan tíma að við þurfum að taka auka hlé, en nú það þannig, við tökum hlé núna til klukkan 14:25, þá getum við byrjað á mínútur 14:30 þegar ráðherrann kemur. Vegna þess að við erum ekki með meira dagskrá vegna þess að við erum að bíða eftir ráðherranum sem mætir ekki fyrir en þá. Þess vegna verðum við að hingra. Þannig að nú fresta ég fundi til 14:25. Det är fantastiskt. Ska vi spara den här?
Så kära... Jæja, kæri norrænu vinir, þá myndi ég vilja halda þingstörfunum áfram og þá ætla ég að biðja ykkur öllum að fá ykkur sæti og þá ætlum við að athuga þannig að sjá hvort túlkunin virkar. Og nú erum við bæði búin að fá hádegisverð og kaffi og snúða, þannig að þetta næstu bara svona hálft við erum svo mikið af hléum, en núna komið að spennandi efni en einu sinni. Það komið að fyrirspurnatíma með samstarfsráðherrunum og á dagskráni númer 7 og þá býð ég samstarfsráðherra Finnlands velkomin og Annika Hamrud frá Álandseyjum. Og þá farið þið bara upp einn í einu og síðan getið þið sest og þá getið þið tekið við spurningunum. Síðan velkomin Anders og Finnland og Álandseyja skipta með sér formennskunni í Norrænu ráðherranefndinni í ár og við hefjum þetta á samstarfsráðherra Anders Adlercreutz sem hefur þetta. Velkomin Anders, gjör svo vel, þú 5 mínútur. Bestu þakkir. Heiðraði forseti, ágætu norræni þingmenn og gestir. Það með mikilli virðingu fyrir þeirri ábyrgð sem Finnland og Álandseyjar eru með formennskuna 2025 og formennskan möguleik til þess að styrkja samstarfið þegar við stöndum frammi fyrir stórum áskorunum. Staðan það einmitt það sem að Norðurlandaráð talar í þema. Við stöndum á ólgutímum hvað var að norrænt öryggi. Norrænt samstarf hefur djúpa rætur og umfangsmikið. Samstarfið byggið á sameiginlegum gildum okkar. Lýðræði, jafnrétti og virðingu fyrir mannréttindum og réttaríkinu. Styrkur norræns samfélags byggir á trausti milli einstaklinga, stofnana og samfélagsins. Atvinna, lífsviðurværi, menntun, þáttaka í samfélaginu, heilsa og velferð eru undirstaða trausts, stöðugleika og öryggis. Saman hefur sett okkur metnaðarfullt markmið að Norðurlönd verður sjálfbærast og samþættasta svæði heimi árið 2030. Framtíðarsýn sem gefur okkur stefnu og merkingu. Nú erum við að fara inn í síðasta og mikilvægasta áfanga verkefnisins. Ef við viljum árangri verðum við að fara frá orðum til athafna. Við þurfum að vinna nánar saman en nokkur sinni fyrr og skila áþreifanlegum árangri sem gagnast borgurunum. Þar á meðal hvað varðar öryggið. Flestar samstarfsáætlanir Norrænu ráðherranefndirnar hafa markmið eða undirmarkmið sem tengjast almannaöryggi og viðbúnaði. Það gleður mig að segja að starfið hefur verið vel komið frá fornu fari á sama tíma við leitust við að gera meir. Varðandi öryggi og viðbúnað fyrsta stefnumótandi græna forgangsverkefni fyrir framtíðarsýnina hefur stjórnvöld lengi unnið að til að forðast kreppur af völdum loftslagsbreytinga og fræhvelfingin á Svalbarðar aðeins eitt dæmi fæðuöryggisviðbúnað í landbúnað og skógrækt sem að nú hefur líka eflst og það byggir á Karlstad yfirlýsingunni. Formennskan með meðal annars halda áfram vinnu í sjávarútvegsmálum. Innan ramma stefnumótandi áherslu á samkeppnishæfni framtíðarsýnarinnar fjárfesta ráðherranefndir hagvöxt og byggðaþróun í svæðisskipulagi og almannaöryggi, afhendingaröryggi og áreiðanleiki afhendingar í umferð yfir landamærið, öryggi orkumannvirkja og að tryggja raforku framleiðslugetu. Þar að auki munum við tala batteri og rafhlöðu framleiðslu. Orpo og forsætisráðherra lagði til norrænt afhendingaröryggisnet haldi áfram. MR Digital styrkir stafrænt öryggi og viðbúnað á Norðurlöndum og í Eystrasaltslöndunum. MR Finans fjallar viðbúnað á fjármálamarkaði.
Á stefnumótandi sviði félagslegra seglu eru viðbúnar og viðnámsaðgerðir mjög umfangsmiklar. Félags- og heilbrigðisgeirinn að taka á sýklalyfjaónæmi og framboði lyfja. Það verður haldin ráðstefna heimsfaraldurinn og börn og ungmenni. Heilsu viðbúnaðarhópurinn, svo kallaður Svalbarðahópurinn, er forveri ráðherranefndarinnar. Lagagerðin fjallar traust á réttaríkinu og lýðræði í tengslu við unglinga og glæpagengi og alþjóðlega skipulegra glæpastarfsemi. Ráðstefna þolgæði lýðræðis verður haldin í haust. Segli og öryggi samfélagsins er eflt með fræðslu og menningu. Á sviði mennta og menningamála verður efnt til ráðstefnu lýðræðislega menntun og fjölmiðlalæsi. Menningageirinn hefur mögulega víðtækasta ábyrgðarsviðin hvað varðar seglu. Stofnanirnar taka mikið þátt í starfi sínu að þáttum sem tengjast viðbúnaði og Nordforce, Nordgen, Nordregio, Nordisk energiforskning, Energy Research, Nordic Culture Point og Nordic Wellbeing og NIVA. Skrifstofa Norðurlanda í Eystrasaltslandunum hafa stuðlað að alhliða öryggismálum og Norræn hús í Reykjavík, Þórshöfn, Núk og Mariehamn hafa skipulagt umræðu viðburði. Ég vil nota tækifæri að þakka ykkur öllum fyrir góð störf. Utan ráðherranefndarinnar hefur Nordefco og Hagasamstarfið með björgunar og neyðaryfirvalda sjálfsögðu náð miklum árangri viðbúnaði vegna áfalla. Ég vil ekki áherslu á að mikilvægt er að svið ráðherranefndarinnar séu einnig farin að þróa markvisst borgaralegan viðbúnað eins og mæltir fyrir í skýrslu ENISTA. Auk þess að hjálpa okkur að undirbúa okkur betur fyrir næstu kreppu með því að undirbúa okkur rækilega fyrir truflanir greinu við nýjar aðgerðir og samstarf og eyður sem þarf að laga. Í ráðherranefndinni getum við líka með markvissara hætti eflt andlegt þol sem er eitt af mikilvægum hlutverkum samfélagsins. Til lengri tíma litur hernuða viðbúnaður. Í forsatíð okkar munum við stuðla öryggi almennings, samfélagsöryggi snýst á endanum öryggi borgarana. Skylda okkar er að tryggja að Norðurland séu svæði þar sem allir geta fundið fyrir öryggi nú og í framtíðinni. Nú mun ég gefa Anniku Hambrut, samstarfsráðherra Álandseyja orðið. Takk fyrir. Þakka þér fyrir, Anders, og nú vil ég langam til að leggja til að öll ansvör verði tekin í sömu umferðinni þegar báðir ráðherrar hafa lokið máli sínu. Ég bið þig velkomna Annika Hambrut, orðið þið. Þakka þið fyrir, frú forseti, og háttvirtu norrænu þingmenn og kæru norrænu vinir. Á árinu 2025 gegna Finnar og Álendingar formennsku norrænu ráðherranefndarinnar. Finnar og Álendingar vilja leggja áherslu á réttindi, velferð og þátttöku barna og ungmenna á Norðurlöndum. Nú er færi í norrænu samstarfi og það á ekki bara, það er líka þemað hér í dag, aukin samstaða. Á formennsku ári okkar leggjum við áherslu á metnaðarfulla samstarf sem að skila norrænum lausnum og sem bregst við eftirspurn eftir þekking og skapa vettvangur norræns samstarf. Norræn nytsemi og norrænt virðisauki gagnast okkur öllum. Norðurlöndin okkar eru saminuð, öflug og aðgengileg okkur öllum. Í formennsku áætluninni kemur fram að efnahagsleg staða Norðurlanda í heiminum og samkeppnishæfni skiptir sköpun til þess að tryggja þróun atvinnulífsins og velferð í samfélaginu. Þess vegna er mikilvægt að efla sjálfbærni og viðnámsþol og samkeppnisfærni í norrænni matvælaframleiðslu og varðandi nýtingu á lífrænu hráefni. Það er mikilvægt fyrir okkur að aðlaga okkur loftslagsbreytingum og draga úr áhrifum loftslagsbreytinga. Og það er mikilvægt fyrir okkur að geta búið, stunda nám og starfa og reka fyrirtæki við landamenn á Norðurlöndum. Við leggjum áherslu á að greiða fyrir frjálsu för innan Norðurlanda og við leggjum áherslu á það starfsumboð stjórnsýsluna hindranaráðsins muni
komast til framkvæmdar á líbran hátt og skilvirkan hátt. Við leggjum áherslu á að efla áfallaþol Norðurlanda og að efla viðbúna gagnvart hættum og fjölþáttaógnum í framtíðinni. Einhvers þarf að veita Færeyingum, Grænlendingum og Álendingum tækifæri til þess að taka þátt í þessu starfi. Þegar breytingar verða í heiminum er mikilvægt að stjórnvöld viti saman að því að tryggja samfellu í samfélaginu til þess að bregðast við truflunum og ógnum, til dæmis netógnum. Sameinuð Norðurlöndum er það mikilvægasta sem að við höfum núna og við verðum að standa vörð þetta líka þegar við erum að tala um endurskoðun Helsingfors-samningsins. Það er mikilvægt að öll Norðurlöndin, öll norrænu löndin 8 telji sig vera með í hópnum og ég í brjósti von þetta takist og það starf sem að á sér staði Norðurlandaráði muni líka fá farsæla farveg hjá stjórnvöldum. Takk fyrir orðið. Takk så mycket. Já, þakka þér fyrir, Annika. Og þá erum við komin að fyrir spurnunum sjálfum og rétt eins og áður, þá þeir þingmenn sem hafa veifað hérna rauðu miðunum sínum, hafa gefið til kynna að vilja taka til máls. Og ég vona að þið náðu hérna augnasamt. Ég legg til að ráðherrarnir sitja hér og svara á sætum sinum en þið innrís og sætum ykkar og þið líka takið fram hvaða ráðherra þið beinir fyrirspurnunum til. Fyrst er það fulltrúa flokkahópana og fyrstu tekur til máls Kim Berg úr flokkahópi jafnaðarmanna og að því loknaði Sjælane Ottosson. Ég ætla að tala finnsku. Frú forseti, háttvirtur ráðherrar, stjórnsýsluhindranir það er þverlægt þema í samstarf okkar á Norðurlöndum og það er unnið að afnámi stjórnsýsluhindrana eins og fram kemur í formennsku áætlun Svíþjóðar. Og þjóðþingin eiga líka að vinna því að ryðja hindrunum á vegi en þar er starfið ekki nógu markvisst hvað varðar að fylgja eftir þeim tilmælum sem koma til þess að reyna að koma í veg fyrir og afnema stjórnsýsluhindranir. Þangað til í fyrra þá tókstu Finnum ágætlega að vinna afnámi stjórnsýsluhindrana. Þá funduðum við 4 sinnum á ári í svona samstarfsneti í Finnlandi en nú erum við komin fram í apríl og við vitum ekki hvernig þetta starf mun halda áfram. Það sem er ljóst er að mikið af þessu stjórnsýsluhindrunum verða til vegna löggjafar sem að kemur frá ESB og það sem að við kannski gerum okkur segum það er að samhæfa ekki nógu vel og hafa ekki nógu gott samráð en það verðum við að gera til að auka samþættingu á svæðinu. Já, fyrirspurning var til finnska ráðherrans. Kim Berg, takk. Já, takk fyrir þetta, Kim Berg, fyrir góða spurningu. Nú er það spurningin þetta, hvers vegna stjórnsýsluhindranir eru svona mikilvægar. Ég hugsa borgarana okkar norrænu meðborgara, hvernig við getum gert norrænt samstarf sýnilegt að taka burtu stjórnsýsluhindranir og gera það eins auðvelt og hægt er að ferðast og stunda nám og lifa og vinna á Norðurlöndum. Þá var auðvelt að flytja úr einu landi í annað og að stunda verslun og vinna og svo framvegis. Stjórnsýsluhindranir þetta eru spurningar sem eru
í forgangsröðun hjá okkur í þessari formennsku áætlun og allir í ráðherranefndinni samstarfsráðunni líta á þetta sem mjög mikilvægt atriði og það alltaf að koma nýjar stjórnarsýsluhindranir. Þess vegna mjög mikilvægt ef við innleiðum ESB-reglugerð að þegar við innleiðum önnur lög að við höldum öllum samtalsleiðum opnum þannig að við lokum ekki. Það erfitt að taka burtu stjórnsýsluhindranir sem að verða til. Það miklu auðveldara að við reynum að koma í veg fyrir að þær verði til. Þannig að við vinnum í forvarnarskyni og við sem meðlimir í ESB, við verðum að reyna að stöðva þetta líka þar og vinna saman þannig að við getum stöðvað stjórnsýsluhindranir. Já, takk fyrir. Og þá það Kjell Arne Úttansson frá flokkahópi miðjumanna og ég ætla að biðja þig á að segja frá hvaða ráðherra þú vilt spyrja og síðan getur Villi Väyrynen gert sig tilbúin. Já, takk fyrir þetta, forseti. Ég ætla að beina spurningunni til Anders Adlercreutz. Það þannig að stjórnsýsluhindranahópurinn hefur fylgt starfi ráðherranefndanna að vinna þvert á Norðurlönd eins og með norræna og tvísköttunarsamning og annað og það margt sem við eigum sameiginlegt sem sýnir hvernig við getum styrkt norrænt samstarf og niðurstaðan algjörlega skýr. Ef við ætlum að ná því sem að framtíðarsýn forsætisráðherranna þá að norræna skattasamningurinn eitt samningur, ekki 3 mismunandi eins og í dag, en svo virðist sem fjármálaráðherrar okkar vilja ekki gera neitt með þetta. Þess vegna mínar 2 spurningar. Hvernig munur samstarfsráðherrarnir vinna á þessu ári til þess að fylgja eftir skýrslunni varðandi gagnvart norrænu fjármálaráðherrarnir til þess að auðvelda starf meðborgarana? Í nýja dagskránni þá sömu hvaða stóru stjórnsýsluhindranir mun maður vinna með til þess að munur samstarfsráðherrarnir forgangsraða til dæmis skattamál á 2025 af því þetta skiptir mjög miklu máli í því að koma framtíðarsýnina á koppinn. Bestu þakkir Kjell Arne Óttarsson. Það eru ákveðnar spurningar sem eru erfiðar og eina af þeim þetta með skattana og það í sambandi við líka stafræn nafnskírteini og það svolítið mótsagnakennt að í heimi þar sem að upplýsingar flytjast á ógnarhraðar en þá samt erfitt að losna við þessar hindranir í heimi þar sem allt var á pappírum. En þarna erum við stödd. Já, auðvitað hefur við forgangsraðað spurningar sem hafa að gera með bankaviðskiptið og geta líka sýnt skírteini og eins og með stafræn skilríki og að stjórnsýsluhindrana starfið út af fyrir sig forgangsraðið. Það kannski ekkert að segja að ein spurning mikilvægur en önnur en við höfum greinilega eitt hérna sem búin að skilgreina það. En það margt eftir að gera og líka hvað varðar verslun á milli fyrirtækja, á milli Finnlands og Noregs og þar sem eru líka stjórnsýsluhindranir. Takk þá fyrir næsta Villi Väyrynen frá flokkahópi hægrimanna og síðan Ketty Lie. Já, ég ætla að tala finnsku. Já, ég ætla líka að halda mig við þetta stafvæðinguna og stjórnsýsluhindranir og ég spyr Adlercreutz ráðherra. Við höfum talað mjög mikið að fara yfir landamærin hvað varðar heilbrigðisgeiran og við höfum talað undirbúning hvað varðar farsóttir og líka það að starfa saman yfir landamæri hvað varðar stafvæðingu. Þá það líka einmitt þessi spurning í sambandi við
tölvur og ógnir og annað og hvernig maður getur verndað ýmis gögn. Þetta til dæmis stjórnsýsluhindranir í Finnlandi. Hvernig getum við tryggt það að við séum að vinna til dæmis í heilbrigðisgeiranum yfir landamæri þannig að við málum okkur ekki inn í horn hvað varðar stafvæðinguna. Takk fyrir þessa góðu spurningu. Meðan COVID stóð þá lærðum við margt hversu mikilvægt það að vinna saman innan heilbrigðisgeirans. Sérstaklega þegar fjallar börn og ungmenni þá verðum við að velta því fyrir okkur hvaða áhrif COVID hafði, kannski úr öðru sjónarhorni en þú lyftir áðan, en eins og í fyrra svari mínu þá get ég sagt að það að yfirfæra stafrænar upplýsingar og persónuupplýsingar, þetta mjög viðkvæmt svæði og það hefur líka að gera með hvernig við nálgumst ESB-kröfur í okkar eigin löggjöf. Þannig ég get ekki gefið þér nákvæmt svar. Þetta hluti af þessari heildarmynd sem að gildir hvað varðar stafræn gögn. Já, við höfum bent á þetta sem vandamál. Takk fyrir þetta. Þá það Katti Líi frá Norrænum Vinstri grænum. Takk fyrir, ég með spurningu til Adlercreutz. All Norðurlöndin núna að auka viðbúnað vegna stríðsins í Úkraínu og svo mikið einbeitt á að hver og einn eigi að undirbúa sig til að bjarga samfélaginu og þetta fjallar það að fólk hafi það sem þeim vantar eins og vatn og mat og heilbrigðisþjónustu en það fjallar líka að maður tryggur og öryggur. Það margir í samfélaginu sem fátækir og hafa ekki efni á ýmsu. Það líka stór fjöldi fólks sem með annan bakgrunn sem jaðarsett. Og með þetta sem bakgrunn, hvernig ætlar ráðherrann að vinna því að sjá til þess að allir sem að lifa í samfélaginu vilja verja það og hvað getum við gert til þess að allir vilji taka þátt í undirbúningi? Takk fyrir þetta. Þetta mjög mikilvæg spurning. Túlkur heyrir ekki. Já, við erum vön að tala almannavarnir og sem svona breytt, þannig að allir taki þátti og allir vilja leggja sitt að mörkum og finna að þau séð og heyrð og þá það líka að koma í veg fyrir að einhverjir hafni fyrir utan og ég verður nú að segja að Norðurlönd hafa staðið sig betur en mörg önnur lönd og við erum kannski gott fordæmi fyrir önnur lönd. Og Norðurlönd geta líka verið gott dæmi fyrir heiminn og hvað varðar öryggi, jafnrétti og samfélagslega ábyrgð og ýmis gildi sem við höfum því miður ekki mjög mikið af, ekki heldur á Norðurlöndum en þeim minna annar staðar. Og auðvitað það mikilvægt að byggja félagsleg tengsl og sjá til þess að allir hafi sömu möguleika til menntunar og að maður öruggur í mismunandi viðkvæmum stigum lífsins. En þetta líka öryggissjónarhorn eins og þú bentir á. Takk fyrir og þá Juho Ehola frá Nordisk Fríhet og svo Andreas Salomonsson og síðan förum við inn á og þó þið sjáuð ekki á skerminum þá erum við með þetta í röð. Takk fyrir þetta. Ég með fyrirspurn til Adlercreutz en í ljósi þess svar sem hér hefur borist þá kannski verið láta mig þetta í önnur spurning. Ég fer yfir í finnsku.
þar varðandi stjórnsýsluhindranir að við erum að reyna að afnema stjórnsýsluhindranir en það eru hindranir sem að við ættum kannski að huga meira að og ég beini sömu spurning og ég beindi fyrr í dag. Það er varðandi skuggaflotan í Eystrasalti og kínversku skipin sem sigla hér í Eystrasaltinu. Og sem gerir það að verkum að það eru sjávarstrengi sem rofna og við vitum hvernig alþjóðlegur hafréttur gildir og við vitum hvað svo erfitt að takast á við þennan vanda. En ég spyrja, höfum við ykkur tól, höfum við ykkur möguleika af því að ræða ólögleg skip sem að sigla kjarna. Við ættum að geta gripið til þess að vegna þess að það er mikil hætta á olíuslysum af þessum völdum. Er eitthvað sem við getum gert til þess að koma í veg fyrir að þessi skip komi hingað inn á hafsvæðin okkar? Þessi spurning er kannski aðeins fyrir utan verkarhring Norðurlandaráðs. Þegar við erum að tala alþjóðarétt og siglingar, þetta eru kannski, það eru alþjóðalög, það eru alþjóðasamningar sem að gera það kannski torvelda okkur að grípa inn í svona mál. En það sem ég dettur helst í hug er að við getum unnið saman á þann hátt að við myndum skiptast á upplýsingum, væri duglegri að upplýsa hvert annað og myndi gera þá einstaka löndum auðveldara að grípa inn í það sem að þarna gerist. Upplýsingagjöfin sem mikilvæg. En til þess að leysa þennan grunnvanda þá fer það kannski fram á meira hátta breytingar á alþjóðasamningum sem er kannski þyngra í vöfum. En núna þegar við sjáum til dæmis það sem að gerast í Úkraínu þá verðum við líka einhvern nátt geta komið í veg fyrir að Rússa skuli geta nýtt sér þarna þessa olíuflutninga í gegnum hafsvæðin okkar til að flytja út ólöglega olíu. Og til dæmis með því að koma í veg fyrir þessi skip fái greidda tryggingar. Þá er það Andreas Salomonsson frá Norðurlandaráði ungmenna og að því loknu Jóhann Dahl. Þakka fyrir, frú fundastjóri. Ég er eiginlega að spyrja báða samstarfsráðherra en nú verði að velja. Þannig að ég beini þessu þá fyrst og fremst til Adelkreuz þar sem að þú ert líka menntamálaráðherra. En fyrirspurn minn er auki atvinnuleysi meðal ungs fólks á Norðurlöndum og reyndar alla Evrópu en engu Svíþjóð og Finnland það er gífurlegt atvinnuleysi. Því ég spurði mig hvernig teljið þið sér ráðar að það sé hægt að auðvelda ungu fólki að komast út á vinnumarkaðurinn. Er til dæmis einhverjar starfsgreinar annars staðar á Norðurlöndum sem að ungt fólk gæti fengi störf í norrænum nágrannalöndum og þá kannski líka með hliðsjóndi þeirra menntunar sem unga fólki hefur. Með þessu móti væri hægt að gera auðvelda þáttöku þeirri samfélaginu. Þakka ykkur fyrir. Já, bestu þakkir. Já, heildarmyndin í stóri myndin þetta eitthvað, hvernig lítur fjárhagurinn út í Evrópu og hvernig lítur þetta út á Norðurlöndum og svo þetta líka innan þess raunveruleika sem við lifum. Það held ég ennþá í dag, þá góð menntun, besta tryggingin fyrir því að maður fái gott starf. Og þarna við líka með sterk skólakerfi á öllu Norðurlandunum. En á sama tíma þá við með svona svipaðar áskoranir. Við öll svolítið lélegri í PISA-könnunum og öll svolítið lélegri að lesa og einbeita okkur. Og þetta eitthvað sem við að reyna að þróa saman, allir menntamálaráðherrarnir á Norðurlandunum. Og síðan það líka ráðherra háskólana sem síðan ættum við líka að reyna að nýta svolítið betur, kannski að fleiri ætti að fara til dæmis í Nordjob
og ekki bara Finnland og Svíþjóð heldur að við höfum alla Norðurland til þess að starfa á og ég held að líka í framtíðinni þá geti það aukið líka þáttöku í atvinnumarkaðinum. Já, við byggjum Anniku líka að svara þessu. Já, bestu þakkir. Það sem ég get bætt við þetta eiginlega það að það mjög mikilvægt að við erum líka með mikla atvinnuleysi og okkur skortir líka fagfólk og líka lyfta fram iðnnámi og það líka þetta að halda áfram að læra allt lífið og að við getum þróað svona lykilatriði. Til dæmis í dag það þannig að þú kannski lærir eitthvað í dag en þú getur kannski ekki unnið við það eftir 5 eða 10 ár. Það mjög mikilvægt að við séum með góða grunnmenntun og getum haldið áfram að læra í framtíðinni. Já, takk. Þá var það Jóhann Dahl frá Flokkahópi Miðja manna og svo Kim Åse frá Jafnaðarmönnum. Takk fyrir það. Mér langar til að spyrja Adlercreutz. Þekkjur til ökuskírteinisins á Finnlandi. Ég vil spyrja mál sem ætti að vera einfalt að leysa en ennþá óafgreidd stjórnsýsluhindrun. Það ökuskírteini í Finnlandi. Ég ætlaði að svo útskýra málið. Færeyingur sem kemur til Finnlands með færeystu ökuskírteini, fyrstu 12 mánuðina má hann aka bíl eins og hver annar. En eftir ár þá sér Anders allt í einu ökuskírteini og segir þetta ekki gildi lengur. Þá þarf að taka nýtt ökuskírteini og taka ný próf og læra að keyra. Hvernig hægt að heimila einhverjum að keyra í 1 ár sem að svo eftir ár neitar að viðurkenna? Hvernig hægt að líta á ökumann sem áreiðanlegan í umferðinni í heilt ár en líta svo allt öðru sjá málinu eftir 12 mánuði. Þetta datt einhvern veginn út af dagskrá og spurningin mín hvort finnska þingið og ríkisstjórnin sé tilbúin að taka upp þetta mál aftur og leysa það því það ætti að vera einfalt. Takk fyrir, eins og segir, þá virðist þetta mjög óheppilegt að fyrst sé þetta í gildi og svo ekki. Ég get því miður ekki svarað beinlínis kjarnamálsins, en ég skal reyna að svara þess síðar ef það í lagi. Takk fyrir það. Takk, þá að Kim Åse frá Jafnaðarmönnum og eftir það Hultberg. Takk fyrir og spurning mín til ráðherra frá Álandseyjum. Það sem við tölum hér eru mikilvæg mál framleiðslu, öryggismál, en það unga fólkið sem skiptir sköpum. Við höfum aðeins talað menntun, en við lítum mjög til í Danmörku, það að ungt fólk eigi að geta stundanám líka í svokölluðu æðri menntun, en við viljum líka sækja inn í starfsnám og læri iðngreinar. Hvernig lítið þið á samstarfið á Norðurlöndum að þessu leyti, því að ég sé mikil tækifæri í því að komast í praktík í önnur lönd, starfsnám í önnur lönd. Við getum hjálpast að, en það eru hindranir til trafala að þessu leyti. Hvernig sjáu þið þetta? Takk fyrir spurninguna. Þetta það sem norræn samstarf snýst Við þurfum að nálgast betur hvert annað og vinna saman að þessum mikilvægum málum þar sem við getum bæði samhæft greinar okkar og borið saman bækur okkar og eigum að gæta þess að ungt fólk fái góð tækifæri. Það líka mikilvægt að við lærum eitthvað nýtt samtímis. Ég menntamálaráðherra á Álandseyjum og ég vön að segja við unga fólkið á Álandseyjum þar sem ekki svo mikið að háskólum og ég hef sagt farið út í heiminn og lærið, vinnið einhverstaðar og komið tilbaka með góða færni og hæfni. Það einu kröfurnar sem ég geri. Þá Jóhann Hultberg frá Flokkahópi Hægrimanna
og svo það Tíblum á eftir. Og hann talar ekki hljóðnema og þá ekki hægt að túlka. Takk, forseti. Spurningu minni beint til þeirra beggja en ráðherrann frá Álandseyjum gæti svarað fyrst. Við heyrðum norrænt gull í ræðu forsetans frá Finnlandi hér fyrr og við erum að tala gagnsæi í stjórnarframkvæmd og í Norðurlandasamstarfinu þá erum við með gagnabanka stjórnsýsluhindranir sem allir gátu skoðað og séð hvar þau stæðu en nú hefur ráðherranefndin ákveðið að loka þessum gagnabanka þannig að þetta lokað tól fyrir embættismenn og starfsmenn. Þannig að mín spurning til ráðherran innsýn og opna stjórnsýslu hvað varðar stjórnsýsluhindranir. Hvernig það ætla að tryggja þessa gagnsæi áfram. Takk. Við höfum ætlað okkur að uppfæra allt stjórnsýsluhindrana starfið þar sem við viljum gera það skilvirkara og nýta betur úrræðin. Við erum með Infonúrdön sem við höfum skipulagt upp á nýtt og hvað varðar gagnabankan þá það eitthvað sem við ætlum að fylgja eftir og sama og við þessar uppfærslur sem hafa gerst árlega. Nú ætlum við að gera það annað hvert ár og það vegna þess að þetta kostar svo mikinn mannafla og fé. En við hlýðum á athugasemdir þínar. Takk fyrir. Viktoria Tíblum frá Norrænu frelsi og þar það Annette Holmberg Jónsson á eftir henni. Takk forseti. Spurning mín til Adlercreutz. Eftir fjárhagsáætlunar málamiðlunina vegna 2023 skrifaði Lindberg skýrslu forsendur að útvíkka norrænt samstarf samgöngur og flutninga. Lindberg taldi að samgöngumál og samstarfið væri meira eins og legóhús sem myndi hrynja fyrr eða síðar og niðurstaðan skýr. Ráðherranefndin á að axla frekari ábyrgð og sjá til þess að samstarfið verði til einhvers. En það sem vantar ráðherranefnd samgöngumál og innviði á þessu sviði, þá verða samstarfsráðherrarnir að axla þessa ábyrgð. Í Þórshöfn fyrir árið þá spurði við forvera þinn hvernig ætti að fylgja eftir þessari skýrslu en fengum það svar að það að tala það við aðra samstarfsráðherra og þess vegna spyr ég, geturðu skýrt hvaða ákvarðanir sem samstarfsráðherrarnir hafa tekið á þessu sviði í framhald af skýrslunni og hvernig menn ætla sér að framfylgja tillögum í skýrslunni. Takk fyrir þessa spurningu hefur oft komið upp á þinginu. Þetta mál hefur ekki verið rætt og ekki sett á dagskrá af neinni ríkisstjórn. Það skortir vilja til þess, menn virðast vera ánægðir með það óformlega samstarf sem þegar við lýði milli þeirra ráðherras sem hafa með samgöngumál að gera. En það mikilvægt að samhæfingin sé virk og skili árangri og við verðum að gæta þess að ekki verði til nýjar stjórnsýsluhindranir, vöruflutningar gangi greiðlega og svo framvegis. Ég get ekki sagt þér hér og nú hvernig við munum vinna þessum málum áfram en það lítill áhugi hjá ríkisstjórnunum. Já, takk og þá bjóðum við Annette Jónsson frá Flokka hægri manna velkomna og síðan Anna Mikkonen. Já, ráðherra, ég ætla að spyrja Anders Adlercreutz. Í ár þá hafa Finnland og Álandseyjar sameiginlega formennsku í ráðherranefndinni sem að gleður mig sem kemur frá Álandseyjum.
Ég myndi vilja nefna sama spurningu sem ég spurði ráðherrann Bolin í sambandi við þáttöku Álandseyja og Færeyja í Hagasamstarfinu. Hagasamstarfið skiptir máli líka fyrir Álandseyjar. Almannavarnir eru líka hluti af því sem skiptir máli í Álandseyjuna. Hagasamstarfið skiptir okkur líka miklu máli. En herra Bolin talaði það í morgun að Svíþjóð að gera undirbúa sig fyrir drift, þess að þetta eyjur, nú á norrænt samstarf að ná yfir alla, þá eiga allir á Norðurlöndum að taka þátt. Maður í ráðherranefndinni tilbúin að taka frumkvæði því að Álandseyjar og Færeyjar komi inn í Hagasamstarfið undir formennsku ykkar? Bestu þakkir. Þetta eins og það virðist vera mjög eðlileg þróun að Álandseyjar og Færeyjar komi með, þannig að þetta persónlega þá get ég ekki sagt að það væri eitthvað sem kom í veg fyrir það að Álandseyjar og Færeyjar taki þátt. Takk fyrir og Anna Kristína Mikkonen frá Jafnaðarmönnum og eftir það Katarína Dyrmark. Já, ég ætla að tala sænsku í dag. Já, stjórnsýsluhópurinn hefur skoðað gamlar hindranir, til dæmis rétturinn til þess að taka frí þegar maður með svona pólitísk verkefni. Þetta kannski spurning sem að snertir fáa en mikilvægt úr lýðræðissjónarmiði. 2014 þá kom Norðurlöndin að samkomulagi að til dæmis þingmenn geta fengið frí frá störfum, síðan þá hafa Noregur, Svíþjóð og Danmörk breytt lögunum, en í Finnlandi þessi spurning enn óleyst. Spurning mín því til ráðherra Adlercreutz, hver staðan af afgreiðslu þessara spurninga í Finnlandi? Hvenær mun Finnland uppfylla þessi loforð frá 2014 og hvenær verður það mögulegt fyrir norræna borgarar sem vinna í Finnlandi að fá leyfi til þess að vinna að stjórnmálum í landinu sem þau búa í? Já, takk fyrir, þetta spurning sem að því miður svolítið fyrir utan mitt svæði, þannig ég get ekki gefið þér skýrt svar hvernig staðan en þetta auðvitað stjórnsýsluhindrun og þess vegna viljum við, já, þetta líka, það sé mikilvægt líka til þess að eiga starfsferla á Norðurlöndum, þá þetta mikilvæg spurning. En þetta kannski eitthvað sem við getum snúið aftur til. Já, takk. Takk så mycket. Bestu þakkir, þá það Katarína Dyrmark frá flokkahópi miðjuhópsins. Takk, forseti. Ég myndi vilja snúa mér að Adlercreutz með þessa spurningu. Við tölum oft á Norðurlöndum að vernda mannfélagið, vegabréfa, frelsið svo að dæmi sé tekið, tungumálasamfélagið og menningarsamskiptin. En það þyrfti að afnema stafræna hindrun sem ætti að vera einfalt í framkvæmd, svo að við fáum aukna hlutdeild í tungu og menningu hvers annars. Og það geti til dæmis verið það að geta hort á miðlana og hlustað á þá í almannaþjónustu. Skýrsla Norræns sjónvarps þvert á landamæri sýnir að það eru til lausnir og það hægt að draga úr dreifitálmun og þess vegna spyr ég hversi álit ráðherrans á að draga úr dreifitálmun milli almannaþjónustu miðlana svo að íbúarnir geti ekki bara greitt atkvæði í Eurovision í Svíþjóð, heldur séðað og hort á norrænt efni. Og hvað hafa ríkisstjórnir Finnlands og Svíþjóðar raunverulega gert í því að veita íbúum Álandseyja aðgang að SVT Play og hvernig hyggst ráðherrann leysa þetta? Ég vil benda á að það líka hægt að senda
vinningsframlög til annara landa, eins og dæmin sanna. En almannaþjónustumiðlarnir og við getum hort á norrænt efni hvert hjá öðru, það skilvirk aðferð til þess að styrkja hinn norræna anda og maður getur spurt sér núna hvort það sé mikilvægar en áður á þessum ólgutímum og þar sem tæknirisarnir stóru á alþjóðavettvangi eru mjög áberandi á sviðinu og yfirgnæfa allt annað og þá norrænu miðlana. En án þess að ég sé beinlínis inn í þessum málum þá ég sammála því að það ætti að ryðja þessari stjórnsýsluhindrun úr vegi. Takk. Þá að tröðun frá flokkahópi hægrimanna og Varas og eftir henni. Forseti, samstarf lykilorðið, samstarf milli norrænna landa, samstarf þjóða, atvinnulífsins og stjórnmálamanna. Í næstum 2 ár hefur velferðarnefndin beðið eftir pólitísku samráði 2 mál sem hefur verið á dagskrá og menn verða að vera þolinmóðir ef þeir ætla að starfa í norrænu samstarfi en þetta fjallar hvernig við getum unnið gegn manndrápum í nánum samböndum og hvernig við getum saminast eða starfað saman að lyfjum og á lyfjamarkaði. Þannig að ég vil spyrja báða samstarfsráðherrana hvernig getum við tryggt greiðari málsmeðferð í Norðurlandaráði þannig að við þurfum ekki að bíða svona lengi eftir niðurstöðu. Takk. Takk fyrir spurninguna. Ég verð að biðjast afsökunar á hvað þetta hefur tafist en þetta verðum við að taka með okkur til þeirra ráðherra sem hafa með þessi mál að gera, auðvitað á að vera pólitískt samráð eins og gert ráð fyrir. Við þurfum að koma þessu máli og þessari spurningu á réttan stað á meðan við förum með formennskuna. Takk fyrir. Takk, Lorena Delgado Varas frá Norrænum Vinstri grænum. Já, takk frú forseti. Já, við horfum áhyggjufull á það hvernig Finnland yfirgefur svona alþjóðlega samninga og við horfum líka áhyggjufull á því hvernig fleiri og fleiri lönd yfirgefa svona alþjóðlega samninga, sérstaklega þegar við sem Norðurland höfum verið drífandi og verið í öndvegi. 8G samningurinn var 1997 í Nóri og fekk Nóbelsverðlaunin. Það fjallaði það að stoppa framleiðslu á svokallum truppmínur. Það eru svona sprengjur sem eru mjög hættulegar og skaða fólk löngu eftir að stríðunum ljúkur. Það eru mörg börn sem að missa útlimið eða látast vegna þessa. Ekki núna sem við eigum að reyna að standa saman gegn svona jarðsprengjum og styrkja samstarfið gegn óhreinum vopnum og það ekki þannig að það eru lönd eins og Rússland sem að helst af öllu vilja við yfirgefum svona alþjóðlega samninga. Spurningin mín hvers vegna yfirgefur Finnland þetta 8 ára samningin? Sérstaklega þegar það veldur því að það verður mjög mikið af saklausum sem eftir að skaðast og deyja. Takk að þér kærlega fyrir spurninguna. Þetta stór ákvörðun fyrir Finnland að fara út úr þessu og maður verður alltaf að vega og að meta
kosti og galla, hvaða áhrif þetta hefur og líka á trúverðuleikan okkar. Síðan hvað verður það að Finnland notar svona jarðsprengjur og það eru bara notað til varna og það er aðeins í stríði og það er einmitt þar sem eru og síðan eru að teknar í burtu þegar þeirra er ekki þörf lengur eins og þú ert meðvituð þá er helmingurinn af eystri landamærum NATO er að Rússlandi gegnum Finnland og þarna erum við með land sem er alveg sama alþjóðlega samninga og hvað varðar stríðsglæpi og eins og við höfum séð í Úkraínu þar sem eru notað svona jarðsprengjur og hræðilega mikið magn af hermönnum sem að þeim er alveg sama líf þeirra og hafa engar áhyggjur af og senda út. Þannig að þessi tegund af stríði sem að við í Finnlandi vonum að þurfum aldrei að nota en þetta er ástæðan fyrir því að við tókum þátt í þessu samningu eins og Eystrasaltsríkin. Spurningin er, hefðu við farið inn í svona samning í dag ef við vita hvernig staðan er í Evrópu, stríðið í Úkraínu og hegðun Rússlands? Ég held það ekki og það er þessi raunveruleiki sem að við því miður verðum að aðlaga okkur að. Ég er alveg svo þú með áhyggjur af því hvert þessi þróun leiðir okkur alþjóðlega og það hvernig Rússland kemur fram og líka þetta öryggi sem að við höfum treyst hérna en Finnland er núna að vinna út frá þeim grunni og þeirrum hernaðarlegum þörfum sem að eru núna. Já, takk fyrir þetta og Lars Meilas frá Jafnaðarmönnum og síðan Liz Matsson. Herra forseti. President, ég vänder mig till Forseti, ég spyr Anniku. Við erum laus við tolla og vegabrif á Norðurlöndum, yfirleitt ganga ferðir greiðlega og snurðulaust hvort sem er á landi eða legi, lofti og menn taka valla eftir landamærum en þegar kemur að lyfseðlum þá rísa tálmarnir á landamærunum. Við heyrum stundum að við bíða eftir Evrópusambandinu en Evrópusambandi segist bíða eftir okkur vegna þess að þeir telja að Norðurlönd geti vísað veginn og ég er sammála. Við höfum sýnt hvernig samstarf getur virkað og verðum að taka næsta skref. Við erum með vegabréfafrelsi, okkur vinnum ekki lyfseðilsfrelsi. Ég beði síðan 2018. Getur ráðherrann sagt okkur hvaða hindranir, hvaða nafni sem nefnast, komið veg fyrir að við getum samhæft þessi mál á Norðurlöndum? Takk fyrir spurninguna. Þú vildir fá mjög nákvæmar upplýsingar. Ég get ekki svarað því svona nákvæmt, en frjáls för og flæði er eins og þú segir mikil á Norðurlöndum. En rafrænu þjónusturnar eru ekki nægilega samhæfðar milli landana og þetta mál er á dagskrá, er forgangsmál bæði á könnu þeirra ráðherra sem fara með lyfjamálin, fara með stjórnsýsluhindranir, fara með stafræna þróun. Og stafvæðingin hefur einmitt sýnt sig því miður vera full af hindrunum og tálmum. En ég vona að við finnum lausn á þessu. Takk. Liz Matsson frá flokkahópi miðjumanna velkomin og Ville Veirunen þar á eftir. Takk forseti. Ég vil spyrja Hambrud ráðherra. Samgönguráðherrarnir á Norðurlöndum, Danmörku, Finnlandi, Íslandi og Noregi hittast á áformlegum fundum en sjálfstjórnareyjarnar, Færeyjar, Grænland og Álandseyjar hafa ekki fengið að vera með í umræðunum samgöngumál.
En í þessu geopolítíska ástandi sem nú þá ætti samgöngumálin að vera sá málaflokkur sem væri sjálfsagt að við innum öll saman að. Hvernig finnst ykkur að vera utan þessara funda samgönguráðherranna og hvernig sérðu framvinduna hvað varðar samgöngumál bæði á friðartímum og líka á ólgutímum? Takk fyrir spurninguna. Álandseyjar, Grænland og Færeyjar, við erum eyjar og samgöngur og flutningar skipta öllu máli fyrir okkur og eru alltaf efst á baugi. Þetta óformlega samgöngu ráðherra samstarf skilvirkt og á meðan Finnland fer með formennsku þá hafa ráðherrar samgöngumála á þessum umræddu svæðum fengið boðum að sitja fundina. Þetta ekki í fyrsta sinn, heldur virðist vera að verða venja. Þannig að það eru 8 lönd sem vinna saman á þennan óformlega hátt samgöngumál. Takk. Já, takk fyrir það. Þá erum við með Willi Väyrynen frá flokkahópi hægrimanna. Já, ég ætla að tala finnsku. Já, takk, frú forseti. Já, það kom mér á óvart að ég ætla að tala aftur. Ég glemdi að ég ætla að koma með fyrirspurn frá hægri flokknum. Ég bjó til spurningu, ætla að spurja Adlercreutz í sambandi við stafrænar stjórnsýsluhindranir. Ég í stjórnir í flokkahópi hægrimanna og við erum með ársskýrslu og þar sem að við ætlum að skrifa undir það stafrænt og það gekk ekki. Það þurftum að senda pappírana á milli allra Norðurlanda af einhverju ástæðu. Við höfum rætt þetta hér mörgum sinnum og þið hefur tekið afstöðu til þess en fjallar þetta löggjöfina eða við bara með slæmar tæknilega lausnir? Getum við breytt þessu án þess að breyta löggjöfinni? Ég ætla að svara á finnsku. Já, takk fyrir. Já, þekking mín nær nú ekki alveg. Ég geti sagt hvort þetta sé slæm tæknikerfi eða hver ástæðan. Það gæti við haft með pólitískan vilja að gera og kannski mismunandi forgangsröðun í löndunum. Eins og ég sagði áður, þá gæti maður bara svona hugsa að í okkar stafræna heimi ætti að vera miklu auðveldara að sinna svona erindum eins og að flytja upplýsingar á milli. En því miður þá verður sem þetta gangi ekki alveg upp. En ég held þetta fjalli ekki einhverjar lagalegar lausnir. Ég held að hér í salnum sé meiri þekking þetta svæði en pólitískt séð þá þetta forgangsraðað hjá okkur og þetta eru kjarnaspursmál þegar við tölum stafræna lausnir og áskoranir. Takk. Og velkomin Jóhann Andersson frá flokkahópi jafnaðarmanna og eftir það Anna Falkenberg. Bestu þakkir, frú forseti. Spurningin mín fer til Anniku Hambrud, samstarfsráðherra Álandseyja. Í morgun þegar við vorum Karl Óskar Bólín var hérna þá spurði ég í sambandi við fæðuöryggi og undirbúning á Norðurlöndum. Þetta svolítið ólíkt á Norðurlöndunum. Við erum öll að framleiða mikið af matvælum en það sem áhyggjur það það að sjá okkur sjálfum, vera okkur sjálfum næg og út frá svona almannavarnar sjónarhorni. Mér fannst Bólín hann var ekki svo skýr nákvæmlega hvað hann vill gera og hvað hann vill forgangsraða frá MR-SAM hvað þetta varðar, okkar svona sameiginleg ábyrgð
líka ábyrgð þjóðanna en við höfum að líka vera með sterkt samstarf á Norðurlöndum, þá þetta eitthvað sem við getum unnið vel saman. Þannig að ég spyr ráðherra Álandsheyja einmitt í tengslum við það hvernig vinnið þið í MR-SAM hvað varðar fæðuöryggi og að sjá fyrir eigin löndum og hvernig getum við unnið meira saman til þess að hjálpa hvert öðru. Takk fyrir spurningana og þetta mjög mikilvæg spurning sem þú kemur alltaf meira og meira upp á dagskrána. Eins og samstarfsráðherrarnir vinna einmitt, það eru almannavarnir og undirbúningur og fæðuöryggi og aðföng þema í okkar formennsku sem að það eru mismunandi ráðherrafundir sem að dekka þetta og þetta kjarnaspurning hvað varðar landbúnað og flutninga og annað og Þetta beinist í raun og veru til okkar sérstaka ráðherranefndar. Þetta spurning líka sem við samstarfsráðherrarnir erum að vinna að og við þurfum líka að ræða það við aðra ráðherra í löndunum okkar vegna þess að þetta algjörlega á dagskránni. Þetta það bil 50% á Álandseyjum, bara svona upplýsingar það hvað varðar fæðuöryggi og aðföng. Og sérstaklega það mjög mikilvægt ef til dæmis eyjar einangrast langan tíma ef eitthvað gerist. Takk. Takk fyrir það. Og þá bið ég Önnu Falkenberg frá flokkahópi miðjumanna og síðan Eli Óvaska. Takk frú forseti. Ég með spurningu til álenska samstarfsráðherrans. Við í flokkahópi miðjuhópnum erum mjög upptekin af starfinu af uppfærslu Helsingfors-samningsins og ég sit í vinnuhópnum og við erum mjög spennt að vita hvernig ferli heldur áfram og svarið sem við fengum frá ykkur jákvætt að vera með úttekt á þessu persónu sem svo spurning hvernig getur þið tryggt að Færeyjar, Grænland og Álandseyjar taki þátt í þessu ferli og getur ráðherrann kannski sagt aðeins hvernig komandi ferli mun líta út. Það mjög mikilvægt að við getum sendt þessi skilaboð og sérstaklega til Grænlands núna þar sem þau hafa lent í á undanförnum dögum og vikum að við séum öll partnerar og félagar. Já, takk fyrir þessa mikilvægu spurningu. Alveg eins og þú nefndir, þá erum við að undirbúa það og erum komið með persónur sem að mun gera úttekt á þessu og samstarfsráðherrarnir hittast á föstudag stafrænt til þess að taka ákvarðanir. Það þessum lagalega ferli sem að fer fram fyrst. Og forsendurnar fyrir það, ég vonum að þetta verði tilbúið allavega innan árs og síðan göngum við út frá því að það verður svona nefnt út frá svarinu og ég hef að sjálfsögðu lyft því að Álandseyjar, Grænland og Færeyjar séu hlutaðilar að þessu ferli í því að endurskoða Helsingfors-samningin. Og þá sísti fyrirspyrjandi Jóni Óvaska frá flokkahópi miðjumanna og Finnlandi. Jú, takk, forseti, og ég vildi svara Jóhann Dahl líka ökuskírteinið. Ég fer með tillögu þína til ríkisstjórnarinnar en það verið raunverulega að ræða þetta í Evrópusambandinu og þetta kemur fyrr en síðar í ríkisstjórnina þannig að þá verður tillaga þína rædd á þeim vettvangi. En við heyrðum Ottawa samkomulagið og ég vil spyrja allir Kreutz hvort það við rætt þetta mál við önnur norræn lönd og Hambrút Helsingfors-samningin eru öll 8 lönd tilbúin og vilja ræða og taka upp utanríkis- og öryggismál í Helsingfors-samningin. Takk Jóni fyrir spurninguna og takk fyrir að svara Jóhanni Dahl líka.
ökuskírteinið. Ottawa-samninginn, þá upplýsum við grannlöndin mikilvæg mál af þessum toga. Ég veit ekki nákvæmlega hvaða upplýsingar hafa verið gefnar úr hverjum, en síðast í dag voru upplýsingar sendar út. En hvað var það svo markmið Ottawa-samkomulagsins ábyrgð og ábyrga meðferð þessara mála, við fylgjum því þrátt fyrir allt og erum einnig skuldbundnir eða höldum áfram að vinna að vörnum á ábyrgan og faglegan hátt. Og það til dæmis ekki mikið svigrúm fyrir ónákvæmni. Og hvað varðar Helsingfors-samninginn, þá næsta skref að bíða niðurstöðu úttektar sérfræðings og Annika getur kannski sagt eitthvað það. Já, þú byrjaði mjög vel, takk. Já, það sem við erum að vinna að með sérfræðingnum að skoða lagaleg atriði því að aðild að alþjóðlegu samstarfi ekki eins hjá öllum norrænu löndunum og þetta eru spurningar sem Norðurlandaráð hefur sendt norrænu ráðherranefndina endurskoðunina og við höfum svarað því, takk. Ég vil þakka ykkur öllum sem hafa hlaupið hér upp og niður á sviðið og spurt mikilvægra spurninga. Því miður koma sömu spurningar aftur og aftur ár eftir ár. Ég vil þakka samstarfsráðherrunum fyrir að þið hafi gefið ykkur tíma, við höfum fengið tíma með ykkur og það er mjög dýrmætt fyrir okkur og auðvitað vitum við að þið getið ekki svarað hverju sem er og öllu og við vitum að sumt tekur dálítinn tíma en ég vil engu að síður leggja áherslu á mikilvægi þess eigi norrænt samstarf að skipta máli og til þess að það sé viðurkennt í löndunum okkar að þá verðum við að sjá meiri athafnir og framkvæmdi og meira og nánara samstarf milli Norðurlandaráðs og norrænu ráðherranefndarinnar. Ég vona innilega að við getum farið heim og verið stolt yfir allir þeirri vinnu sem við innum af hendi hérna. Þakkir kærlega og klöppum þeim lofi lofa. Já, kæru norrænu vinir. Við höfum komið að leiðarlokum á þessu þemaþingi. Ég vil fyrst og fremst þakka finnska þinginu og starfsfólki þess og skrifstofu Norðurlandaráðs fyrir allt starf sem að þið hafa gert og hvernig hafi gert þetta allt og skipulagt. Þetta er bara hluti af þessu, allt frá matnum og hádegismat og kvöldvarð og hótel og allt sem við fáum hjálp frá samstarfsfólkinu okkar og þetta allt gekk svo vel meðan við vorum hérna. Ég held að við öll sjáum og kunnum að meta það, bara þegar maður hugsar öll smáatriðin sem þið starfið með, þá er mjög skýrt hversu mikla vinnu þið leggið niður. Þannig ég vil klappa fyrir ykkur öllum sem hafa þjónað okkur. Og það eru nokkur annað sem að ég vil benda á sem við gætum ekki. Það eru túlkarnir okkar. Já, klappum fyrir þeim. Og ég verð að segja að við hérna í sænsku nefndinni þegar við settum þemað fyrir formennskuna okkar
norrænt notagildi og samstarfi á ólgutímum, þá gátum við ekki vitað hversu órólegar og ólgumiklir þessi tímar gætu orðið. Okkur þykir það leitt en það hefur aldrei verið jafn mikilvægt að við hittumst, að við getum kannski aðeins svona átt okkar baráttur þar sem við finnum skoðanaskipti en líka að við stöndum saman og styrkjum samstarfið okkar og alveg sem ég sagði áðan kannski mikilvægast það sem við getum gert fyrir okkar eigin almannavarnir að kynnast nágrannanum. Það gildir bæði heima eins og hér og ég held að við vinnum nokkuð vel að því að kynnast hvort öðru og njóta þess að vera saman. Og áður en við ljúkum þessu þá ég með smá upplýsingar til meðlimi forsætisnefndar sem að taka þátt í NordEFCO fundinum og hann hérna bara beint á eftir og við erum beðin að þau segja að fara beint í lyfturnar og það sem að þið verði leitt áfram og töskur og föt ef þið hefur skilið eftir á réttum stað það verður bara flutt þangað. Þá ég búin að skila því og með því þá vil ég þakka ykkur fyrir mjög gott starf og óska ykkur góðrar heimferðar og við sjáumst fljótlega og með því lýk ég þessu þingi.